예, 반갑습니다. 기도하고 시작하겠습니다. Рад видеть вас, давайте помолимся и начнем. 사랑의 하나님 감사합니다. Бог любви, благодарю Тебя. 아버지 우리의 심령을 오늘 하나님의 은혜로 부어 주십시오. И сегодня в наше сердце излей свою любовь, Господь. 아버지 마지막 때를 살아갈 수 있는 하나님의 용사가 될 수 있도록 축복해 주십시오. Благослови, чтобы в последнее время мы были воинами Твоими. 지식적으로 아는 것을 넘어 살아낼 수 있는 믿음을 허락해 주십시오. Господь, дай нам такую веру, чтобы не просто знания были, но чтобы мы могли жить как живые верующие. 날마다 죽고 십자가를 붙들고 사는 삶이 되도록 축복해 주십시오. Благослови нас таким образом, чтобы каждый день мы умирали, брали крест и следовали за Тобой. 아버지 이 추운 겨울보다 더 뜨거운 하나님의 사랑이 우리 심령 가운데 부어지길 원합니다. Мы желаем, чтобы в эту холодную зиму горячая любовь Твоя изливалась в наши сердца. 아버지 오늘 예배 가운데 하늘 문을 열어 주십시오. И сегодня во время этого служения открой врата небесные. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Я молюсь во имя Иисуса Христа. 예, 반갑습니다. Еще раз говорю, что рад вас видеть. 예, 벌써 오늘 세 번째 마지막 날이 되었습니다. Сегодня последний, третий день. 오늘은 어제 강의에 이어서 좀 마지막 때에 대한 뒷부분 이야기를 좀 전달해 드리도록 하겠습니다. Сегодня я продолжу вчерашнюю тему, говоря о последнем времени. 그리고 하나님께서 이러한 마지막 때에 우리들에게 무엇을 요구하시는가에 대해서 또 함께 나누도록 하겠습니다. Я также буду делиться тем, что Господь хочет от нас в последнее время. 그리고 우리가 이 마지막 때 어떻게 마음을 지키며 살아갈 것인가에 대한 전략을 나누도록 하겠습니다. А также я буду делиться стратегией, как можно сохранить свое сердце в последнее время. 첫 번째로는 어저께 제가 새로운 세계 질서, 다시 말하면 제2의 바벨탑이 오고 있다라고 설명을 드렸습니다. Вчера я говорил о том, что наступает время нового мирового порядка, то есть время новой Вавилонской башни. 바로 이들은 이것을 New World Order, 새로운 세계 질서라고 표현한다고 했는데요. И этот новый порядок называется новый мировой порядок. 이거는 미국이나 전 세계에 있는 주요한 대통령들이 연설문 가운데 이 New World Order에 대해서 언급했던 장면들을 모아놓은 파일입니다. Это файл, в котором говорится все выражения, высказывания ведущих президентов, главных президентов в мире, которые в своих речах говорили о новом мировом порядке. 자, 이들은 바로 성경에서 말하고 있는 첫 번째 바벨탑을 다시 한번 재건하려고 노력하고 있는 사람들입니다. Это люди, которые пытаются восстановить Вавилонскую башню, о которой говорится в Библии. 첫 번째 나오는 사람은 헨리 키신저라고 하는 이 미국의 사람입니다. Первый это американец Генри Киссинджер. 지금도 살아서 많은 일들을 하고 있습니다. И сейчас он тоже активно действует. 바로 오바마 대통령이 당선되었을 때 Тогда, когда был избран президент 바로 Обама, 오바마 정부가 이러한 세계 정부를 만들어가기에 굉장히 중요한 역할을 하고 있다라는 이야기를 하고 있습니다. здесь он говорит о том, что во времена правления президента Обамы очень важным в их деятельности является установление нового мирового порядка. 또 지금 등장하고 있는 분은 아버지 부시 전 미국 대통령입니다. Также то, что вы видите на экране, это предыдущий президент Буш отец. 바로 새로운 세계 질서, 제2의 바벨탑이 완성될 때가 오고 있다라고 또 연설을 하고 있는 모습입니다. Тоже он сейчас говорит о том, что наступает время, когда придет время второй Вавилонской башни. То есть 클린턴 это новый 대통령도 мировой порядок. 같은 내용의 발언을 연설 때 했습니다. То же самое говорил в своей речи президент Клинтон. 그리고 이것은 러시아의 전 대통령도 똑같은 이런 세계 정부 가운데 단일 화폐가 필요하다라는 주장을 하고 있습니다. Также предыдущий президент России говорит о том, что для нового мирового порядка нужна новая валюта. 바로 이런 세계 단일 정부가 필요하다는 것이 오늘날 전 세계에 있는 리더들의 의견입니다. Это мнение всех лидеров в мире, которые говорят о том, что нужен новый мировой порядок. 카톨릭에 있는 교황도 같은 취지의 발언을 하고 있습니다. И то же самое говорит католический римский папа, который поддерживает это мнение. 바로 그러한 세대를 만들어내기 위해서 바로 첫 번째로 화폐 개혁이 진행되고 있다라고 제가 어제 설명을 드렸습니다. Я вчера говорил, что для установления нового порядка нужно для начала создать новую единую валюту. 그리고 두 번째로 종교 통합이 이루어지고 있다라는 설명을 드렸습니다. Во-вторых, я говорил, что для этого осуществляется объединение религий. 그리고 그런 전체적인 시스템들이 어떻게 구축되고 있는가 조금 더 구체적으로 설명드리도록 하겠습니다. Я вам сейчас буду более подробно говорить о том, каким образом все это происходит. 바로 요한계시록 13장을 보시게 되면은 Если мы посмотрим Откровение Иоанна 이 13 마지막 главу, 때에 적그리스도의 정부가 등장을 하고 나서 здесь говорится, что появится новое правительство 바로 Антихриста. 모든 사람에게 짐승의 표를 주는 시대가 올 것이라고 예언을 하고 있습니다. И там пророчествуется о том, что придет время, когда все получат знак зверя. 한국에 있는 많은 신학자들 가운데서는 이거에 대해서 의견이 여러 가지가 있습니다. И у теологов в Корее есть много разные мнения по этому поводу. 그럼에도 불구하고 분명한 것은 이것은 절대 상징이 아니라는 것입니다. И несмотря ни на что, вот это ни в коем случае не просто символ. 여러분 우리가 마지막 때 물건 구매를 하는 것은 상징적으로 하는 것이 아닙니다. Потому что в последнее время, когда мы будем покупать товары, мы будем это делать не символически. 그런데 바로 하나님을 대적하는 이
이 프리메이슨 그룹들이 실제 이 자본을 통합을 하고 있다고 설명을 드렸죠. Я вам говорил о том, что в последнее время масоны, они захватят все финансы в этом мире. 그리고 우리가 앞으로 살아가야 될 미래 가운데 전 세계가 하나의 거대한 시스템 가운데 들어가는 것을 우리가 경험하게 될 것입니다. И мы с вами увидим, как в последнее время весь мир войдет в новую мировую систему. 각 на라의 대통령은 다 존재하고 있지만 더 높은 차원의 리더가 등장하게 될 것을 우리가 보게 될 것입니다. И мы увидим, что хотя в каждой стране есть свой президент, однако появится лидер нового великого уровня, порядка. 그리고 과학 기술이 점차적으로 발달함으로 말미암아 개개인의 한 명 한 명을 통제하는 사회로 들어가게 될 것입니다. И благодаря развитию науки и информатики в этом новом мире будет контроль над каждым человеком. 바로 미국의 유명한 소설가 조지 오웰이 쓴 동물농장이라는 소설이 있었습니다. Есть также такая звериная ферма, такой роман одного американского писателя. 미래 사회가 되면 감시 사회가 된다라는 것을 이야기하고 있었습니다. В этом романе говорилось о том, что в будущем общество будет, где за каждым будут наблюдать. 그런데 이런 완벽한 감시 사회가 이제 조만간 우리의 삶에 시작될 것으로 보여집니다. И уже наступает то время, когда мы увидим, как все будет под наблюдением. 자, 어떻게 올 것인가에 대해서 좀 보여드리도록 하겠습니다. Я вам покажу, каким образом это наступает. 첫 번째로 미국의 9.11 테러가 있었습니다. В Америке был теракт 11 сентября. 이 9.11 테러가 난 이후에 미국 사회는 급격하게 변화가 진행되었습니다. После этого теракта общество в Америке стало быстро меняться. 특별히 9.11 테러가 일어나고 나서 미국 안에 있는 기독교인들의 역할이 굉장히 많이 축소되었습니다. После этого теракта роль христиан в Америке резко уменьшилась. 그리고 미국 정부는 안전이라는 이유로 그들의 사생활들을 다 감시하기 시작을 합니다. И американское правительство, оправдывая все безопасностью, стали наблюдать за жизнью каждого человека. 그래서 오늘날 미국의 NSA라는 이 기구가 전 세계의 사람들의 전화를 감청하고 있다는 것은 우리가 모두가 알려진 사실입니다. И в настоящее время есть агентство национальной безопасности в Америке, которое наблюдает за всеми телефонами, сотовыми телефонами, которые пользуются люди в мире. 우리의 위치까지도 다 확인되고 있다는 것을 우리가 다 알고 있는 사실입니다. И на самом деле мы все знаем, что они могут удостовериться и узнать, кто где находится в настоящее 그런데 время. 이러한 모든 정보들이 예수님을 믿는 사람들이 핍박하는 도구로 활용하게 될 것을 우리는 상상해 봐야 됩니다. И мы должны понимать, что в свое время вся эта информация будет использована для того, чтобы гнать христиан. 이제 가까운 미래에 활용될 새로운 기술들인데요. В ближайшее время будут вот такие технологии. 이것이 어떻게 인간들을 통제하는 도구로 활용될 수 있는가를 한번 고민해 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы подумали о том, каким образом эти технологии будут использоваться для наблюдения за людьми. 이러한 시스템의 발전을 짐승의 표라고 단정적으로 말할 수는 없습니다. Развитие этих технологий просто назвать этим знаком зверя нельзя. 그러나 이러한 시스템이 점차적으로 발전되었을 때 사람을 감시하고 성경에서 말하는 그 적그리스도의 짐승의 표가 될 가능성이 굉장히 높습니다. Но когда будут развиты эти технологии, тогда очень высока вероятность того, что наконец-то людям будет дан вот этот знак зверя. 지금 보시는 장면은 미국의 광고 장면 중에 한 장면입니다. То, что вы сейчас увидите, это одно из объявлений, реклама, которая есть в Америке. 자, 한번 보여드리도록 하겠습니다. Я вам покажу вам это. 자, 어떤 할머니가 이렇게 앉아서 쉬고 계십니다. Одна бабушка сидит, отдыхает. 그리고 전화가 옵니다. Ей кто-то звонит. 손녀가 전화가 왔습니다. Позвонила какая-то девушка. 할머니에게 맛있는 음식을 해달라고 부탁을 했습니다. И значит, эта внучка говорит: бабушка, сделай мне вкусный обед. 그리고 이 할머니는 급하게 시장에 장을 보러 갑니다. 마트에. И эта бабушка побежала на базар для того, чтобы прикупить 여러 가지 продуктов. 물건들을 주워 담습니다. Она собирает много разных продуктов 바쁘게 이렇게 손녀들에게 맛있는 음식을 해주려고 음식을 막 주워 담았죠. для того, чтобы внучке приготовить что-то 그리고 вкусное. Она 이제 계산을 собирает 하려고 всё это. 나가려고 준비를 하십니다. И она готовится к тому, чтобы рассчитаться. 자, 그런데 문제는 앞으로 미래에 계산하는 시스템이 바뀌게 될 것이라는 것입니다. Но в будущем система, как люди будут покупать и продавать, все это изменится. 한국에서는 이렇게 마트를 이제 우리가 주말에 가게 되면 굉장히 사람들이 많습니다. Когда в воскресенье в Корее идешь в большой магазин, 그 супермаркет, 줄을 то 우리가 очень 많이 много 쓰게 людей. 되죠. И мы стоим в длинной очереди. 그런데 바로 RFID라고 하는 새로운 기술이 이제 개발이 다 완성이 되었습니다. Но уже усовершенствовалась такая система RFI. 여러분, 우리가 한국에서 고속도로를 지나갈 때 Когда мы в Корее проезжаем по скоростной дороге, 차에 어떤 기계를 설치를 하면 하이패스라는 걸 설치하게 되면
Когда используется специальная аппаратура на машине, 요금을 내지 않고 바로 지나가면서 결제가 되는 것을 우리가 알고 계실 겁니다. мы с вами знаем, что можно на машине не останавливаясь проехать и с нас снимают деньги. 그래서 우리가 스탑을 하지 않고 바로 지나갈 수가 있죠. Мы можем не останавливаться, проезжать сразу. 그런 기술이 모든 상품 가운데 적용이 되게 돼 있습니다. И вот эта технология будет применена ко всем товарам. 그리고 이것을 결제하기 위해서는 더 이상 종이 돈이 아닌 전자화폐로 결제해야 되는 시대가 오고 있습니다. И наступает время, когда для того, чтобы расплатиться за товары, нам не нужно будет бумажные деньги, можно будет просто электроника все 바로 рассчитаться. 환경을 깨끗하게 해야 되는 사회가 오기 때문에 앞으로 미래 사회의 돈은 종이 돈으로 생산되지 않습니다. И для того, чтобы у нас в будущем была чистая природа, чтобы сохранить природу, мы не будем использовать бумажные деньги. 그리고 모든 사람들의 돈 거래한 내용을 컴퓨터가 관리를 해야 되기 때문에 전산상으로만 돈이 기록되게 돼 있습니다. И все будет контролировать компьютер, будет делать все наши расчеты финансовые, поэтому все будет проходить через него. 그러면 이제 공무원에게 뇌물을 줄 수도 없습니다. И так как все проходит через компьютер, поэтому дать взятку будет невозможно. 기업들이 물건을 팔았다는 것을 나라에 속일 수도 없습니다. И теперь где-то в предприятии то, что они что-то продали, они обмануть не могут страну. 너무나도 투명한 사회가 되어집니다. И общество будет настолько прозрачным. 그런데 문제는 Но 그 проблема, 투명한 사회가 반대편으로 돌아가게 되면 если эта прозрачность, ее повернуть другим боком, 모든 사람을 감시하는 완벽한 통제 사회가 될 수 있다는 것입니다. по-другому можно сказать, что будет совершенное наблюдение за всеми людьми. 그런데 하나님을 믿지 않는 집단들은 И те общины, которые не верят в Бога, 이 감시 시스템을 통해서 через эту систему наблюдения 마지막 때에 완벽한 제2의 바벨탑을 만들려고 준비하고 있습니다. готовятся к тому, чтобы в последнее время подготовить эту вторую Вавилонскую башню. 그리고 그 표를 받지 않으면 если- 물건 구매를 할 수 없는 세상을 만들어가고 있습니다. Если ты не получишь этот знак зверя, то ты не сможешь ничего ни продавать, ни покупать. 이것이 먼 미래 얘기가 아니라 Это произойдет не когда-то в 바로 будущем, 우리가 살아가야 되는 시대 가운데 완성되어져 가고 있다는 것입니다. но это совершается в наше время, в которое мы живем. 자, 오른손에 그 칩을 이 할머니가 받았습니다. И вот эта бабушка получила чип на свою правую руку. 그리고 물건 구매를 어떻게 하시는지 한번 보시기 바랍니다. И давайте посмотрим, как она покупает товары. 더 이상 이렇게 계산을 할 필요가 없죠. Теперь ей не нужно делать расчеты. 이렇게 물건을 다 담아놓고 Она набрала эти товары. 저 앞에 보이는 가이드바에 싹 밀기만 하면 자동적으로 물건이 계산이 됩니다. Ей нужно просто пройти оттуда в эти ворота, и все будет рассчитано. 마치 하이패스와 같은 기술이 상품들에게 적용이 된 것입니다. Это будет такая же технология, как High-Pass, как вы знаете. 이 기술은 미래의 기술이 아니라 이미 다 완성되어진 기술입니다. И это не когда-то в будущем, это уже сейчас есть. 그리고 한국 정부는 이것을 시행하려고 준비하고 있습니다. И в Корее тоже готовится к тому, чтобы это использовать. 자, 보시는 바와 같이 바로 이렇게 결제가 되었죠. Как вы видите, уже расчет сделан. 이렇게 효율적인 아주 편리한 세상이 우리 앞에 기다리고 있습니다. Нас ожидает очень спокойный и очень удобный мир. 근데 이것이 얼마나 위험한 세상이 될 수 있는가를 또 한번 다른 측면에서 보도록 하겠습니다. Но с другой стороны, давайте подумаем, насколько это опасно. 자, 한국의 유명한 대학 병원으로 한번 가보겠습니다. Давайте посмотрим знаменитую университетскую больницу, клинику, 사람들을 которая из 어떻게 Кореи. 감시하고 있는가에 대한 9시 뉴스 장면 중에 하나입니다. В 9-часовых новостях говорится о том, как наблюдают за каждым человеком. 제가 7년 전에 벤처회사 사장을 할 때에도 이런 시스템이 완벽하게 준비되어져 있었습니다. 7 лет назад, когда я был директором фирмы, тогда уже эта система 자, существовала. 여러분 병원의 응급실에 가게 되면 항상 의사들이 바쁩니다. Когда мы приходим в приемный покой в больнице, то врачи очень заняты. 그래서 응급 환자가 도착을 하면 의사들이 막 잠을 자다가도 뛰어나오게 되죠. Если поступает какой-то больной, тогда даже если врачи спят, они должны вскочить и идти туда. 그래서 항상 의사들은 피곤하고 잠이 부족합니다. И так как врачи уставшие, они постоянно хотят спать, 그래서 대개 의사가 빨리 오라고 호출을 하게 되면 바로 오지 않고 잠을 자고 있다가 한 10분, 20분 후에 오게 되는 것을 보게 됩니다. и когда вызывают врача, то так как он спит, ему нужно проснуться, ему нужно собраться и прийти, поэтому 10-15 минут проходит. 그런데 응급실에 근무하는 모든 의사들에게 위치를 확인할 수 있는 신분증을 나눠줬습니다. Но всем врачам раздали такую карточку, которая позволяет узнать, где находится каждый врач. 자, 이 신분증을 차고 다니면 이 의사가 어디에 있는지 컴퓨터 모니터에 다 드러나게 돼 있습니다. Если у каждого есть такая карточка, то можно увидеть на мониторе компьютера, где находится каждый врач. 그리고 어디에 있었는지가 다 컴퓨터로 기록이 남게 돼 있습니다. И в компьютере записано везде, где он находился все это время. 자, 이런 시스템을 적용한 결과
В результате использования такой системы 이제 병원에 있는 의사들은 숨어 있을 수가 없게 되었습니다. теперь эти врачи не могут спрятаться нигде в больнице. 환자가 들어오면 바로 올 수밖에 없는 것이죠. И теперь, как только приходит больной, они тут же должны прийти. 자, 너무너무 좋아졌습니다. Очень стало хорошо. 근데 문제는 Но проблема, 전 세계에 있는 모든 인류 가운데 이러한 시스템을 활용한다라고 하면 что если во всем мире будет использоваться вот эта система по отношению ко всем людям, 테러를 막는다는 이유로 люди будут говорить, мы преграждаем путь к терроризму, 평화를 원한다는 목적으로 и у нас цель, чтобы сохранить мир. 그러나 그러한 감시들이 잘못 활용되게 되면 Но если не злоупотребить вот этим наблюдением, 우리는 인류 역사에 얼마나 많은 아픔이 있었는지 역사를 기억하고 있죠. мы знаем, как много из-за этого контроля в истории человечества было много бед. 권력의 어두운 부분이 드러나기 시작하면 Тогда, когда проявляется темная сторона власти, 이제는 완벽한 감시 사회가 되는 것입니다. тогда вот этот тотальный контроль над каждым человеком, 근데 он 그러한 будет, 실제 감시 사회가 우리 проявлен. 삶 가운데 다가오고 있습니다. и в нашей жизни появляется, начинается это время всеобщего контроля. 자, 이 MBC 방송국의 기자가 테스트를 해봤습니다. И протестировал вот эту систему один из журналистов NBC канала. 방송국 전체에 이 시스템을 감시할 수 있는 시스템을 프로그램을 깔았습니다. Взяли, установили программу, которая позволяет наблюдать за каждым журналистом в 그리고 этой 기자가 이 компании. 감시할 수 있는 칩을 가지고 방송국을 돌아다니기 시작을 합니다. И вот этот журналист берет вот эту карточку, на которой есть чип, при помощи которого наблюдает, и ходит везде. 그러면 이 기자가 돌아다닐 때마다 컴퓨터에는 어디로 움직이고 있는가에 대한 기록이 다 남습니다. И каждый раз, когда она куда-то перемещается, везде есть записи, куда она передвигалась. 화장실을 몇 분 동안 있었는지도 다 기록이 남죠. И там написано, сколько минут она находилась в туалете. 얼마나 회사에서 커피숍에 가서 시간을 낭비했는지도 다 기록이 남습니다. Также написано, сколько минут она находилась в кафетерии и потратила там время. 자, 이러한 세상이 이미 다 완성이 됐습니다. Этот мир уже наступил. 한국의 유명한 기업 삼성전자에 대한 내용입니다. Также здесь говорится о том, что произошло в корпорации Samsung. 삼성전자의 연구원들을 대상으로 이렇게 감시를 하고 있다라는 것을 보도하고 있습니다. Здесь делается доклад о том, что такое наблюдение ведется в исследовательском центре Samsung. 자, 이 기술이 적용된 내용이 2004년도 일입니다. И то, что это применили на фирме, это было в 2004 году. 여러분 내년이면 몇 년입니까? А в следующем году уже сколько лет пройдет? 2014년이죠. 2014 год 이게 будет. 여러분 10년 전 이야기입니다. То есть это было 10 лет назад. 그런데 여러분 우리가 잘 모르고 있을 뿐입니다. Но мы этого не знали. 오늘날에는 어느 정도 기술이 개발되었는가 하면요. Насколько сегодня эти технологии развиты? 여러분 사용하고 계시는 핸드폰 갖고 계시죠? У вас есть сотовый телефон. 그 핸드폰을 통해서 여러분의 모든 행동이 다 기록이 되어져 가고 있습니다. И сейчас уже все ваши действия, ваши движения, они фиксируются при помощи этого сотового телефона. 여러분이 네이버나 구글에서 어떤 단어를 검색하시죠? Например, в Naver или в Google вы ищете какое-то слово, 여러분의 어떠한 성향을 갖고 있는가를 컴퓨터가 다 분석하고 있습니다. и компьютер все регистрирует, что же вы делаете, что вы ищете. 여러분의 모든 통장 거래도 다 감시당하고 있죠. А также контролируется, как вы используете деньги на своем счету. 그리고 이것이 평화라는 이름으로 점점점 사람들에게 진행되고 있습니다. И это используется по отношению к людям по причине того, чтобы сохранить мир. 그래서 직원들이 너무 힘들다라고 하소연하고 있습니다. И вот эти работники стали жаловаться на то, что слишком трудно. 그리고 그다음 또 넘어가 보겠습니다. 그런데 Посмотрим 이런 дальше. 감시 시스템이 적극적으로 사람들에게 진행되고 있다는 이야기입니다. И вот эта система наблюдения стала активно использоваться по отношению к людям. 위치 추적용 칩을 전 세계 사람들에게 이제 실행을 하고 있다라는 이야기 중에 하나인데요. И вот здесь вот говорится о том, что ко всем людям стали применять такой чип, который позволяет показать, где находится в 이 это время 자그마한 человек. 칩입니다. Вот это такой маленький чип. 실제 크기는 쌀알보다 작은 크기의 칩입니다. 쌀알. Это значит меньше, чем рисинка, вот такой маленький чип. 그런데 이것이 누가 개발했는가 하면요. Кто создал такой чип? 9.11 테러가 끝나고 나서 После теракта 11 сентября 미국의 CIA라고 하는 정보단체에서 만든 칩입니다. в Америке в ЦРУ создали такой чип. 그리고 이것을 만든 회사는 미국의 ADS라고 하는 회사입니다. И есть также такая фирма ADS, которая создала такой чип. 그리고 미국 전역에 생산되는 칩 가운데 사람 몸에 삽입할 수 있는 칩은 요거 하나만이 FDA에서 통과가 됐습니다. И только вот этот чип признали среди всех чипов, которые можно вживить человеку под кожу. 요즘에 이것에 대한 논란이 굉장히 미국 내에 심화가 되고 있기 때문에 И так как сейчас из-за этого очень много конфликтов в 이 Америке, 회사는 계속적으로 회사 이름을 바꿔가고 있습니다. эта фирма в Америке постоянно меняет свое название. 그런데 문제는 이 칩이 점점점
전 세계 사람들을 감시하기 위해서 준비가 되고 있다는 것입니다. Но проблема в том, что сейчас приготовили эти чипы для всех людей в мире, чтобы наблюдать за всеми. 자, 이 칩이 어떻게 기능적으로 활동될 수 있는가를 한번 살펴보겠습니다. А теперь давайте посмотрим, как используется этот чип. 자, 이 칩 하나하나에는 사람들의 고유 번호가 기록되어져 있습니다. В каждом чипе есть номер каждого человека. 바코드라고 하는 고유 번호가 한 명 한 명 기록되어져 있죠. Есть так называемый код каждого человека. 그리고 이것을 받아야지만 미래에는 물건 구매를 할 수 있는 시대가 오게 될 것입니다. И наступает время, когда каждый человек, только получив такой чип, он может пойти в магазин и что-то купить. 그래서 이거 미국에 있는 군인들이 이 칩을 많이 받고 있습니다. В настоящее время в Америке все солдаты получают такой чип. 위치가 추적이 되기 때문에 전쟁을 치르는데 굉장히 효과적이라고 합니다. Они говорят, что это очень эффективно, когда с помощью чипа можно 이 определить 칩을 местонахождение 통해서 каждого 이 солдата. 사람의 심장 속도를 측정할 수 있습니다. При помощи этого чипа можно ускорять или замедлять скорость биения сердца. 이 사람의 건강 상태도 확인할 수 있습니다. А также можно удостовериться в его здоровье, 이 состоянии 사람의 здоровья. 위치 상태도 확인할 수 있습니다. Можно увидеть, где находится этот человек. 이 사람의 재정 상태도 확인할 수 있습니다. Также можно узнать, сколько у него финансов. 그래서 미국에 있는 경찰들도 이 칩을 많이 받고 있습니다. И в Америке все полицейские также получают этот чип. 멕시코에 있는 정치인들이 이 칩을 받고 있죠. В Мексике также все политики получают этот 자, чип. 이것은 한국의 KBS라고 하는 방송국에서 나온 뉴스 자료인데요. В Корее на телеканале KBS также показывают такой 자, материал. 이 칩을 받으면 더 이상 통장과 지갑을 가지고 다닐 필요가 없습니다라고 하는 뉴스입니다. Это такая новость, которая говорят, что если ты получишь чип, тебе не нужно носить кошелек, тебе не нужно 이 носить 칩을 몸속에 карточки. 삽입하게 되면 Если вживить этот чип, 더 이상 이 스캔만 하게 되면 바로 통장에서 돈이 빠져나가는 구조입니다. достаточно только просканировать человека, как эти деньги со счета снимаются. 그런데 이 칩을 전체적으로 기획한 사람들이 있었습니다. И были люди, которые запланировали создание такого 바로 чипа. 제가 어제 말씀드린 록펠러라고 하는 집안 사람들인데요. Это люди, которые родом из семьи Рокфеллер, как я говорил. 지금 보시는 이 사람은 록펠러의 친구입니다. Это друг Рокфеллера. 이 사람이 릭 록펠러라고 하는 록펠러의 손자인데, Это внук Рокфеллера, это Рик Рокфеллер. 자, 이 친구에게 이러한 비밀을 오래전에 얘기를 해줬습니다. Много лет назад он сказал такой секрет, раскрыл своему другу. 9.11 테러가 일어나기 전에 미국 안에 9.11 테러 같은 사건이 일어날 것이라고 먼저 얘기했다라는 것입니다. Прежде чем произошло теракт 11 сентября, он сказал о том, что произойдет такое событие. 그것은 중동 지역에 미국의 정치적인 힘을 키우기 위해서 하는 것이라고 얘기를 했습니다. Он сказал, для того, чтобы взрастить политическую силу в Америке, нужно что-то сделать на Ближнем Востоке. 그리고 세계 정부를 반대하는 사람들을 한 명 한 명씩 죽여나가기 위한 목적으로 한다라고 얘기했습니다. И он сказал, для того, чтобы убить всех тех людей, которые противостоят новому порядку, нужно использовать эту 그리고 систему. 그런 모든 시스템을 하는 목적은 И цель создания всей такой системы 바로 전 세계 모든 사람들에게 안정과 평화라는 이유로 칩을 받게 할 것이라고 얘기하고 있습니다. для того, чтобы всем людям в мире дать мир и покой, для этого используется этот чип, говорит он. 그리고 그 칩을 받지 않으면 물건 구매를 할 수 없는 감시 사회를 만들 것이라고 얘기를 했습니다. И он сказал о том, что будет такая система наблюдения, которая позволит 이 친구는 людям не торговать, если они не будут иметь такого чипа. 그 소식을 듣고 깜짝 놀라서 미국에 있는 라디오 방송국에 이것을 공개해 버렸습니다. И этот друг, когда услышал такую новость, он испугался и тут же пошел на радио и все это сообщил. 그리고 진실을 이야기했기 때문에 이 사람은 죽었습니다. И так как он сказал правду, его убили. 바로 미디어를 통해서 사람들에게 거짓을 믿게 한다라고 이 사람은 얘기했습니다. Этот человек сказал, что через СМИ людей заставляют верить в ложь. 그 모든 것은 바로 사람들을 감시하는 완벽한 바벨탑을 만들기 위함이라고 얘기를 했습니다. Он сказал, что эта система позволяет создать новую Вавилонскую башню. 여러분 바로 이러한 시스템이 전 세계 가운데 확산이 되고 있습니다. И такая система, она сейчас внедряется по всему миру. 최후에는 모든 사람들의 감시되는 완벽한 감시 사회가 우리를 기다리고 있다는 것입니다. И нас ожидает такое время, когда будет тотальный контроль над всеми людьми в мире. 그런데 우리가 이것을 조금만 관심을 갖고 연구해 보면 다 알 수 있는 내용입니다. Это все то, что если только мы заинтересуемся, начнем изучать, мы тут же все это познаем. 그런데 오늘날 대중들은 그런 것에 별로 관심이 없죠. 불을 좀 켜주십시오. Но люди в настоящее время не интересуются этими вещами. 왜냐하면 여러분 오늘 아침부터 잠자기 전까지 여러분이 무엇을 보고 계시는가를 잘 생각해 보시기 바랍니다. Давайте подумаем с утра до позднего вечера, что мы видим. 여러분 사람은 보는 대로 따라가게 돼 있습니다. Человек что видит, затем и следует. 그래서 예수님 하나님께서 우리에게 명령하시기를 И поэтому Бог нам повелел. 바로 여러분 말씀을 계속적으로 보라라고 우리에게 요구하고 있습니다. Он сказал постоянно читать Слово Божие. 왜 그런가 하면 Почему? 바로 보는 것이 우리의 영적 음식이기 때문에 그렇습니다. Потому что то, что мы видим, становится нашей духовной пищей. 여러분 제가 이렇게 제 몸을 보시면은
Если вы посмотрите на меня, 제가 별로 날씬하지가 않습니다. я не худой. 올해 2014년도 1월 1일이 되었을 때 В то время, когда настал 2013 год, 1 января, 저는 날씬해지기로 다이어트를 하기로 목표를 정했습니다. я поставил перед собой цель стать стройным и взял на себя диету. 10kg 정도를 빼서 И я похудел где-то килограммов на 10. 여름에 배 복근을 만든 다음에 이 근육을 만들어서요. И я сделал такие кубики на своем животе. 이제 수영장에 들어가려는 계획이 있었습니다. У меня был план с такими кубиками красивыми пресса пойти на, как его, 그런데 бассейн. 그 계획이 실패됐죠. Но у меня ничего не получилось. 왜 실패했겠습니까? Почему? 이런 집회가 끝나고 나면 Когда заканчивается вот такое собрание, 너무너무 이제 배가 고프게 됩니다. я такой становлюсь очень голодный. 그러면 이제 집으로 들어가게 되죠. 혼자 운전을 하면서. Я возвращаюсь домой. 근데 안타깝게도 저희 집 바로 앞에 뭐가 있는가 하면 Но, к сожалению, перед нашим домом, знаете, что находится? 24시간 운영하는 햄버거 집이 2개가 있습니다. Там есть два дома, где готовят гамбургеры 24 часа в 한쪽에는 сутки. 맥도날드가 있고요. С одной стороны это Макдональдс, 한쪽에는 버거킹이 있습니다. с другой стороны это Бургер Кинг. 그래서 집을 가려고 들어가다 보면 И когда я собираюсь войти домой, 너무 강의를 많이 했기 때문에 배가 고픕니다. я читаю много лекций, и поэтому я голоден. 그래서 저도 모르게 햄버거를 먹을 때가 있었습니다. И поэтому, сам того не замечая, я иду и кушаю там. 그리고 아침에 일어나면 후회를 하죠. А потом, когда утром встаю, я сожалею 내가 об этом. 살을 빼야 되는데. Я же должен похудеть. 그런데 다음날 집회가 끝나고 나면 또 햄버거를 먹습니다. А потом, когда возвращаюсь опять в собрание, я снова кушаю гамбургер. 그리고 다음날 또 후회를 합니다. А потом снова сожалею об этом. 내가 살을 빼야 되는데. Я же должен похудеть. 여러분 그렇게 1년이 지났습니다. Вот так прошел целый год. 살이 하나도 안 빠졌습니다. И я не похудел. 여러분 제가 원하는 것은 무엇이었습니까? Что я хотел? 살 빠지는 것이었죠. Я хотел похудеть. 어떻게 하면 살 빠지는 방법을 제가 알고 있습니까? 모릅니까? Скажите, знаю ли я способ, как похудеть? 알고 있습니다. Я знаю. 지식적으로 알고 있습니다. Я знаю своими 먹는 것을 знаниями. 줄이고 Я знаю, что нужно сократить 운동을 еду 늘려나가면 и больше заниматься спортом. 살은 자연스럽게 빠지게 돼 있죠. И тогда человек худеет. 제가 지식적으로 알고 있었지만 У меня есть знания, 제가 그걸 살지 못했기 때문에 но я не живу так. 저는 여전히 살이 빠지지 않았습니다. И поэтому до сих пор я не похудел. 자, 여러분 마지막 된 거 다 알고 계십니다. Мы знаем, что последние времена. 예수님을 사랑해야 되는 거 다 알고 있습니다. Мы знаем, что нужно любить Иисуса. 그런데 많은 사람들은 Но множество людей. 예수님을 어떻게 하면 사랑하는지 지식적으로 알고 있기 때문에 Люди знают своими знаниями, как любить Иисуса. 자기가 그렇게 살 수 있다라고 착각을 하게 됩니다. И они заблуждаются, что они смогут так жить. 그런데 여러분 실질적으로 예수님을 사랑하기 위해서는 Но реально для того, чтобы любить Иисуса, 아는 것이 아니라 нужно не просто знать. 삶의 변화가 시작되어야 Нужно, чтобы были перемены в жизни. 여러분의 영적인 건강이 회복되는 것입니다. И вот тогда ваше духовное здоровье восстановится. 저는 4년 동안 수십 개 국가를 다녔습니다. И 4 года я ездил по разным странам, десятки стран. 세상적으로 볼 때 대단한 사람들도 많이 만났습니다. И с мирской точки зрения я встречал многих великих людей. 그리고 제가 그들에게 마지막 때를 전했습니다. Я им говорил о последнем времени. 그러나 제가 내린 결론은 Но вывод, который я сделал, 마지막 때를 지식적으로 아는 것보다 더 중요한 것이 있다는 것이었습니다. я сделал вывод, что важнее то, что не просто знаниями понимать о последнем 마지막 времени. 때가 왔는데 Пришло последнее время. 우리가 과연 어떠한 신앙으로 준비할 것인가? Но какая у нас должна быть вера? 여러분 오늘날 많은 성도들이 교회를 다닙니다. Сегодня много верующих ходит в церковь. 한국의 큰 교회를 다녀보면 주일마다 수십만 명이 와서 예배를 드립니다. Если пойти в большую церковь в Корее, то туда приходят десятки тысяч людей. 그러나 문제는 Но проблема 그들의 삶이 변화되지 않는다는 것입니다. то, что их жизнь не меняется. 10년 동안 교회를 다녀도 Даже если 10 лет ходит в церковь, 20년 교회를 다녀도 ходит 20 лет, 30년 교회를 다녀도 30 лет, 삶은 변화되지 않습니다. но жизнь их не меняется. 여전히 자기가 주인 되어 살아가고 있습니다. До сих пор они хозяева своей жизни. 자기의 삶을 위한 목적을 가지고 살아가고 있습니다. И у них цель жизни это я сам. 왜 그렇게 되었는가? Почему так стало? 그들이 보는 것과 듣는 것을 바꾸지 않았기 때문에 Потому что они не поменяли то, что они слушают, и то, что видят. 세상이 주는 고민 가운데 살아가고 있다는 것입니다. Они живут среди переживаний этого мира. 여러분 영적인 음식을 먹는 곳이 있습니다. Есть кушание, питание духовной пищей. 오늘날 성경 말씀은 우리의 영혼의 음식 먹는 곳이 있다라고 얘기하고 있습니다. Писание говорит, что есть пища для нашего духа. 첫 번째 영혼의 음식 먹는 곳이 바로 눈이라고 얘기합니다. Во-первых, питание для нашей души – это наши глаза. 바로 눈은 마음의 등불이다라고 성경이 기록하고 있습니다. В Библии говорится, что глаза – это является светом нашей души. 두 번째 영적인 밥 먹는 곳이 귀입니다. Во-вторых, мы кушаем духовную пищу ушами. 그래서 성경은 믿음은 들음에서 난다라고 기록하고 있습니다. И поэтому в Библии говорится, что вера от слышания. 자, 그렇다면 오늘 여러분이 무엇을 보고 무엇을 들으셨는지 확인을 한번 해보겠습니다. Давайте мы проверим, что мы слышали, что мы смотрели. 자, 우리가 일주일 동안 삶 가운데
В течение недели своей жизни 음악도 듣습니다. мы слушаем музыку, 영화도 봅니다. видим фильмы, TV도 시청합니다. смотрим телевизор, 스포츠도 봅니다. смотрим спорт, 광고도 시청합니다. также 또 объявления, 휴대전화도 보고 있습니다. также смотрим свой 게임도 сотовый, 하게 됩니다. играем в игры, 라디오도 듣습니다. слушаем радио, 신문도 봅니다. смотрим 인터넷도 газеты, 합니다. интернет, 책도 봅니다. книги. 자, 여러분 이런 것을 성경은 죄라고 얘기하지 않습니다. В Библии не говорится, что это грех. 그렇죠? Так ведь? 그런데 여러분 이것을 우리가 봄으로 인해서 Но когда мы смотрим на это, 이것이 영혼의 음식이라고 얘기했는데 это является ли пищей для нашего 이것을 духа? 봄으로 해서 우리가 어떻게 삶이 변화되는지를 한번 생각해 보시기 바랍니다. Давайте подумаем, когда мы смотрим на это, как меняется наша 예, жизнь. 불을 좀 켜주시고요. Включите свет. 여러분 여기에 모이신 성도분들 가운데 Среди тех, кто пришел сегодня сюда, 정말 성령 충만한 분이 계셨습니다. были люди, которые исполнены Духом Святым. 그런데 여러분 일주일 동안 Но в течение недели, 하루에 3시간씩 드라마를 본다라고 생각해 если 보겠습니다. они каждый день по 3 часа будут смотреть фильмы, 하루에 3시간씩 드라마를 보고 3 часа будут смотреть драмы, 마지막 때인지도 알고 있습니다. они знают, что последнее время, 이스라엘 회복도 알고 있습니다. знают, что восстановился Израиль, 주님을 사랑해야 되는 것도 알고 있습니다. знают, что нужно любить Господа, 그런데 TV를 3시간 봤습니다. но 3 часа смотрят 그 죄 телевизор. 아니죠. Это же не грех. 그런데 여러분 일주일 동안 지났습니다. Но проходит неделя, 그분이 교회 왔을 때 когда он приходит в церковь, 그분의 입에서 무슨 얘기가 나올까요? о чем он говорит? 예수님 얘기 나오겠습니까? Говорит ли он об Иисусе? 절대로 나올 수 없습니다. Ни в коем случае. 그 사람은 드라마 얘기를 할 수밖에 없습니다. Он говорит о фильме. 왜 그렇죠? Почему? 드라마를 먹었기 때문에. Потому что он смотрел фильмы. 여러분 우리는 먹은 대로 살게 돼 있습니다. Что мы кушаем, так мы и живем. 원하는 대로 사는 것이 아니라 Мы живем не так, как хотим. 영적으로 무엇을 먹었느냐가 그대로 우리의 삶에 반영되게 돼 있습니다. Но что мы впитываем духовно, вот это и проявляется в нашей 이 жизни. 사실을 마귀가 알고 있을까요, 모를까요? Скажите, сатана знает об этом или нет? 정확하게 알고 있습니다. Он точно это знает. 1927년도에 В 1997 году 사단을 숭배하는 독일에 몇몇 사람들이 있었습니다. в Германии были несколько человек, которые поклонялись сатане. 프리메이슨의 독일 사람들이 И эти масоны в Германии, 그들이 영화를 제작하기 시작을 합니다. они начали делать фильм. 그 영화의 제목은 메트로폴리스라고 하는 영화였습니다. Это был фильм, который назывался «Метрополис». 자, 그 내용을 제가 한번 보여드리도록 하겠습니다. Я вам покажу сейчас отрывок из него. 1927년도에 만들어진 이 메트로폴리스라고 하는 영화는 1927 год, извините, это фильм «Метрополис». 제 자료를 좀 찾아서 보여드리도록 하겠습니다. Сейчас мне нужно будет найти этот материал и показать вам. 네, 자료를 찾았습니다. 자, 이것이 메트로폴리스라고 하는 영화인데요. Вот это фильм «Метрополис». 이 내용은 어떤 내용인가 하면 Содержание этого фильма такое. 왜 자신들의 조상이 첫 번째 바벨탑 운동을 실패했는가를 분석하고 있습니다. Они анализируют, почему их предки в свое время потерпели поражение в строительстве Вавилонской башни. 왜 바벨탑이 실패됐는가를 분석을 하면서 뭐라고 결론을 내리는가 하면 Сделали анализ и пришли к выводу, 앞으로 우리의 후손들이 제2의 바벨탑을 완성해야 될 테인데 то, что наши потомки снова будут строить вторую Вавилонскую башню. 다시 말하면 이들은 하나님을 대적하는 적그리스도의 측면에서 이야기를 하고 있는 것입니다. То есть они говорят с точки зрения антихриста, который противостоит Богу. 바로 제2의 바벨탑을 완성할 때 전략을 얘기해 주는데요. Они говорят о стратегии, как будет восстанавливаться Вавилонская башня. 이렇게 얘기합니다. 사람의 손과 발을 통제하기 위해서는 Они сказали так, для того, чтобы контролировать руки и ноги людей, 마음을 훔쳐야 된다. нужно похитить их сердце. 마음을 훔치기 위해서는 Для того, чтобы похитить их сердце, 보는 것과 듣는 것을 장악을 해야 된다. нужно завоевать их глаза и уши. 이게 여러분 90년 전에 Это произошло 90 лет назад. 하나님을 반대하는 사람들이 세운 전략입니다. Это стратегия, которую поставили люди, которые противостояли Богу. 미래 시대의 세상을 장악하기 위해서는 Для того, чтобы в будущем захватить людей, 보는 것과 듣는 것만 장악하면 된다. нужно захватить то, что они смотрят, и то, что они слышат. 보는 것만 듣는 것만 장악되어지면 Если захватить только то, что они видят и 사람들의 마음을 слушают, 우리가 관리할 수 있게 되고 тогда мы сможем управлять сердцем людей. 그리고 그들의 행동은 보는 대로 따라오게 돼 있다는 것입니다. И тогда они будут поступать так, как они видят. 자, 그 결과 미국에 있는 모든 팝 문화들이 그런 원리를 가지고 만들어졌습니다. В результате вся поп-культура на Западе, она Да, 미국에- сделана таким образом. 유명한 가수의 앨범 자켓입니다. Это как обложка альбома знаменитой певицы в Америке. 비슷한 점이 느껴지시나요? Видите, что что-то похожее есть? 이 앨범은 우연하게 만들어진 것이 아니라 이 영화를 참고해서 만들어진 것입니다. И этот образ сделан не случайно. Это для справки взяли вот этот образ и сделали такой же образ. 이 영화에서는 사람의 마음을 훔치는 여신이 등장합니다. В этом фильме есть такая богиня, которая похищает у людей сердце. 이 여신을 그대로 모방해서 만든 게 미국의 유명한 가수의 무대 안무 의상입니다.
И также есть такой сценический образ, который сделали по этому образу, который был в фильме «Метрополис». 바로 이 영화에 있는 것을 실체화시키기 시작하는 것입니다. То есть то, что было в фильме, это сейчас реализуют в реальности. 미국의 비욘세라고 하는 가수의 의상이었습니다. Это одежда певицы Бейонсе. 그리고 한국의 유명한 SM이라고 하는 엔터테인먼트 회사의 회장입니다. А также это директор одной фирмы SM. 이 옆에 있는 분이 보이시죠? Вы видите рядом, кто находится? 이분이 누구인가 하면 Это 바로 미국의 돈을 찍어내는 FRB의 주인의 딸입니다. Это дочь хозяина фирмы, которая печатает в Америке деньги. Это Федерального резервного банка. 바로 HSBC라는 은행의 최대 소유주의 딸이죠. То есть это дочь председателя банка HBSB. 뭐 전 세계에 있는 금융을 장악하고 있는 집단의 자녀입니다. То есть это дети тех людей, которые являются хозяевами всех денег в мире. 특별히 이 사람은 프랑스에 집이 있는데 У нее есть дом во Франции. 1970년대부터 무엇을 했는가 하면 С 1997 года что она делала? 막대한 재정을 가지고 Взяв эти похищенные финансы, 전 세계 포르노 산업을 키웠습니다. она стала развивать порноиндустрию. 그래서 아주 극단적인 아동 포르노를 프랑스에서 제작을 했습니다. Во Франции она стала делать детское порно. 그것을 후원한 사람입니다. Это человек, который спонсирует такую 그리고 работу. 미국의 사단 숭배 음악 가수들을 후원한 사람입니다. А также она спонсирует всех тех сатанистов, которые есть в Америке. 레이디 가가 같은 사람 여러분 알고 계시죠? Вы знаете, такая Леди Гага. 그런 사람들을 재정적으로 후원해 주는 사람입니다. Она финансово поддерживает Леди Гагу. 그런데 이 사람이 포도주 회사를 운영을 하고 있는데 Кроме этого, у нее есть фирма по изготовлению вина. 한국에 있는 이 사장을 불러들였습니다. Она позвала одного директора, корейца. 그리고 우리가 재정적으로 너를 도와주겠다라고 계약을 맺습니다. И они сделали договор, что будут поддерживать его. 그 계약을 맺은 연도가 2009년도입니다. Этот договор был заключен в 2009 году. 그리고 2010년도부터 한국 가수들이 전 세계에 성장하기 시작을 합니다. И с 2010 года певцы в Корее стали сильно расти. 자, 이 사람이 운영하는 회사에서 나온 그 샤인이라고 하는 남성 그룹이 있습니다. Есть, значит, такая группа, мужская группа музыкальная, Shine, которая сейчас очень популярна в Корее. 그 해에 그 샤이니의 노래 제목이 루시퍼라는 노래였습니다. И в тот год тема их песни была «Люцифер». 노래 제목이 루시퍼였습니다. Это название песни «Люцифер». 루시퍼가 뭔지 아시죠? Вы знаете, кто такой Люцифер? 마귀입니다. Это сатана. 그런데 우리 청년들의 아이들의 귀에 Но 그 для молодых 루시퍼라는 людей, 단어를 계속적으로 들려주는 것입니다. молодым людям постоянно говорят это слово «Люцифер». 왜 그런 원리를 쓸까요? Почему они это используют? 귀가 영적인 음식을 먹는 것인 걸 마귀는 알고 있기 때문에 그렇습니다. Потому что сатана знает, что мы духовно кушаем через уши. 소녀시대라는 가수가 새 앨범을 냈습니다. И вот эти молодые люди новый альбом издали. 제목은 Run Devil Run, 악마에게 달려가자라는 제목이었습니다. И название этого альбома «Побежим к сатане». 그 후부터 대한민국에 있는 주요 가수들 가운데 С тех пор среди основных певцов в Корее 악마주의 숭배 문화가 엄청나게 들어가기 시작을 합니다. стало очень много людей, которые стали поклоняться сатане. 그리고 극단적인 음란한 문화가 들어가기 시작을 합니다. И появилась крайне развращенная музыка в Корее. 그 몇 가지 원리를 조금 더 자세하게 보여드리도록 하겠습니다. Несколько принципов покажу вам. 여러분, 바로 눈과 귀가 우리 마음의 음식을 먹는 곳이라고 설명을 드렸습니다. Я вам говорил о том, что наши уши и глаза, они впитывают духовную пищу. 그런데 여러분, 말에는 능력이 있을까요, 없을까요? В словах есть ли сила или нет? 여러분, 말에 능력이 있겠습니까, 없겠습니까? Как вы думаете, в словах есть сила или нет? 자, 한번 말에 어떤 능력이 있는가 한번 비밀을 보여드리도록 하겠습니다. Давайте посмотрим, какова сила в словах. 자, 한국의 MBC에서 만든 자료입니다. Это материал, который сделали на канале MBC в 자, Корее. 어떤 테스트를 했는가 하면요, Они сделали такой тест. 이 유리병에다가 쌀밥을 담았습니다. Они взяли, набрали в банки рис, вареный рис. 그리고 한쪽 쌀밥에는 감사합니다, 고맙습니다라는 스티커를 붙였습니다. С одной стороны, они написали «спасибо», 그리고 반대쪽 쌀밥에는 짜증납니다, 싫어하는 부정적인 글자를 붙였습니다. а с другой стороны написали «я ненавижу тебя, ты надоел мне». 그리고 이 쌀밥에다가 똑같은 말을 계속 반복적으로 들려줍니다. И вот этому рису постоянно говорят одни и те же слова. 여러분, 쌀밥이 귀가 있습니까? Скажите, у риса есть уши? 쌀밥이 알아들을 수 있습니까? Могут понять что-нибудь? 이게 뭐예요? 앞으로 한 달 동안 네. Что это? 한쪽 병에는 В течение 좋은 одного 말씀을 좀 месяца 해주시고요. постоянно говорите эти 한쪽 слова. 병에는 듣기 싫은 말씀을 좀 А с другой стороны говорите, что вы не любите 뚜껑을 его. 열고요.
알아들을까요? А они поймут? 고맙습니다. Спасибо. 아 예쁘다. Какая красивая ты. 냄새 날 것 같아. О, 짜증나. похоже, что 미워. ты плохо пахнешь. Не люблю тебя. 짜증나도 너무 짜증 안 나게 얘기하시네요. Да, говорите так, что это вам не нравится. Чтобы надоело тебе. 힘들어요. 이런 말 못하는데. Трудно говорить Каше такую вещь. 고맙습니다. Спасибо. 짜증나. Надоел. 감사합니다. Спасибо. 짜증나. Надоел. 아 예쁘다. Ой, красивый. 아유 짜증나. Надоел. MBC 아나운서실과 일반 사무실 모두 5곳에 전달했는데요. 4주 자, 후 이렇게 한 달 동안 과연 어떤 이 결과가 쌀밥이랑 나오겠어요? 스피커를 씌워놓고 함께 말을 기다려볼까요? 들려줬습니다. Вот эти слова, это Трис слышал эти слова в течение месяца. 자, 한 달 후에 어떤 변화가 생기는지 확인해 4주 보겠습니다. 후 Давайте посмотрим, что 과연 произошло 어떤 через 변화가 месяц. 생길지 함께 기다려 여러분 볼까요? 궁금하시죠? Вам же интересно, да? 자, 확인해 보겠습니다. Итак, проверим. 여기요. 두 눈을 믿기 힘들 정도로 차이는 자, 어떤 변화가 분명합니다. 생긴지 잘 확인해 보십시오. Посмотрим, какая разница. 예쁘잖아요. 고맙습니다라고 한 스파시바. 쌀밥을 열어보니까요. 곰팡이가 폈는데 Там хотя была 아주 плесень, 하얗고 예쁜 곰팡이가 но 폈어요. это белая, очень красивая плесень. 짜증난다라고 말한 이 쌀밥은요, 완전 아, 참. 시커먼 곰팡이가 Рис, 폈어요. он покрылся черной плесенью. 보이시죠? 좋은 말을 Вы же видите, да? 들려준 하얀 곰팡이가 쌀밥에선 폈습니다. 구수한 누룩 냄새가 Вот такой вот 났지만 белая плесень 나쁜 말을 들려준 쌀밥은 시커먼 곰팡이가 썩어버렸습니다. и черная. 대체 어떻게 했길래 여러분 왜 이런 일이 생길까요? Почему это происходит? 여러분 쌀밥이 귀가 있습니까? Скажите, у риса разве есть 쌀밥이 уши? 귀가 없죠. Нет ушей. 그러나 여러분 하나님께서 세상을 뭘로 창조하셨습니까? Но Бог этот мир чем сотворил? 말씀으로 창조하셨습니다. Словом. 그래서 여러분 말에는 능력이 있습니다. И в этом слове есть сила. 바로 우리 혀에는 능력이 있다는 В 것입니다. нашем языке есть сила. 그런데 오늘 마귀는 이 원리를 알고 있기 때문에 Сатана знает этот принцип. 믿는 자들의 입을 통해서 И поэтому через уста верующих 부정적인 людей 말들을 내뱉게 만듭니다. делает так, чтобы люди говорили 특별히 негатив. 우리들의 자녀들을 통해서 Чтобы мы своим детям 부정적인 말들을 하도록 계속 가르칩니다. говорили постоянно негатив. 왜냐하면 그것은 뿌린 대로 살 수밖에 없다는 것을 마귀는 알고 있기 때문에 그렇습니다. Сатана знает, что посеешь, что пожнешь. 자, 그러면 사람의 행동의 패턴을 한번 연구해 보겠습니다. А теперь посмотрим, каковы поступки у людей. 자, 이제 사람을 대상으로 실험을 했습니다. Так, теперь эксперимент над людьми. 어떤 한 사람을 대상으로 Взяли одного человека 30개의 단어를 줬습니다. и дали ему 30 слов. 그리고 3개의 문장을 만드십시오라고 실험을 합니다. И сказали ему, сделайте 3 이 предложения. 여성은 열심히 문장을 만들었습니다. И эта женщина усердно стала 그런데 составлять 이 предложения. 문장의 단어들은 전부 다 노인을 연상시키는 단어들이었습니다. Но все эти слова такие, которые представляют себе старика. 그리고 이 여성은 실험이 다 끝났다라고 생각하고 대기실로 돌아갑니다. Она думает, что она закончила эксперимент и возвращается к себе 그런데 домой. 진짜 실험은 Но настоящий эксперимент 바로 이 선을 밟을 때부터 시작되었습니다. начинается с того времени, когда она переходит через эту линию. 이 선을 밟는 순간부터 С этого момента 다음 선을 밟는 순간까지 до того момента, как он 총 걸음의 через другую, 속도를 측정하고 있었습니다. через другую линию измеряет скорость ее 그리고 движения. 실험 전에 들어올 때도 속도를 측정하고 있었습니다. И также измеряет скорость движения, когда она заходит первый 그래서 раз. 그 걸음의 속도가 어떻게 변화되는가를 측정하기 시작을 합니다. Начинает проверять, как изменилась ее ходьба. 실험하는 모든 사람들에게 이 속도를 측정을 하는데 Проверили ходьбу всех людей, которые шли, 자, 공통점이 발견됩니다. и увидели одно общее. 자, 보이시는 바와 같이 실험을 하러 올 때는 빠르게 들어옵니다. Как вы видите, когда она заходит, она быстро заходит. 실험이 끝나고 나면 늦게 천천히 가게 됩니다. Но когда возвращается, она идет медленно. 자, 이 사람의 행동에 변화가 왔죠. Пришла перемена в ее 근데 поступке. 본인은 자기 걸음이 느려졌다는 걸 느끼지 못합니다. Она сама не чувствует, что она идет теперь медленно. 자, 실험이 끝났으니까 마음이 편해져서 늦게 간 게 아닐까요라고 질문할 수 있습니다. Можно задать вопрос. Может быть, эксперимент закончился, поэтому она спокойно идет. 자, 그러면 청년을 연상시키는 단어를 주고 실험을 해봤습니다. А теперь давайте попробуем такие слова использовать, которые относятся к молодым людям. 그때 어떻게 되는지 한번 보십시오. А теперь посмотрим, что произошло. 이렇게 청년을 연상시키는 단어를 주고 실험을 해봤습니다. Взяли слова, которые относятся к молодым людям. 놀랍게도 И как удивительно, 실험이 끝난 후에 걸음 속도가 더 빨라집니다. после окончания эксперимента у них быстрая ходьба. 여러분 왜 이런 놀라운 비밀이 생겼을까요? Почему произошла такая удивительная перемена? 바로 언어에는 능력이 사람의 행동을 움직이는 능력이 있기 때문에 그렇습니다. Потому что в словах есть сила менять поведение человека. 이 사실 너무나도 잘 알고 있습니다. И мы очень хорошо знаем эту 그래서 여러분 истину. 오늘날 우리 불 잠깐만 켜주십시오. 우리 여러분 청소년들의 삶을 한번 보겠습니다. Давайте посмотрим на жизнь молодых 또 людей. 이곳에 있는 어떤 여러분들의 삶을 한번 보겠습니다. Посмотрим на жизнь вашу. 여러분 우리가 마지막 때를 살고 있습니다. Мы с вами живем в последнее 예수님을 время. 믿고 있습니다. Мы верим в Иисуса. 주일날 교회도 옵니다. В воскресенье приходим в 근데 우리 церковь. 삶이 바뀌지 않습니다. Но наша жизнь не меняется. 눈물도 흘립니다. И мы плачем, 은혜도 받습니다. получаем благодать. 주님을 예수님의 나의 주인이라고 고백도 했습니다. И исповедуем, что Иисус 그런데 есть 삶이 наш 바뀌지 Господь. 않습니다. Наша жизнь не 왜 меняется. 삶이 바뀌지 않는지 아십니까? Почему не меняется? 여러분 Знаете? 아침에 눈 뜨면 제일 먼저 뭘 쳐다볼까요? Когда мы открываем глаза, что мы в первую очередь 말씀을 делаем? 보는 분 계십니까? Есть те, которые
читают Библию? 거의 없습니다. Почти нет. 눈 뜨면 제일 먼저 뭘 보죠? Когда мы открываем глаза, что в первую очередь делаем? 예, 스마트폰을 보게 돼 있습니다. Мы смотрим свой смартфон. 아침을 먹으면서 뭘 볼까요? Когда мы кушаем утром, что мы смотрим? 스마트폰 봅니다. Мы смотрим этот смартфон. 회사를 가시면서 뭘 볼까요? Когда мы идем на работу, что мы смотрим? 버스에서, В автобусе, 지하철에서 в 뭘 보고 метро. 있죠? На что мы смотрим? 궁금하신 분은 내일 아침에 여러분 한번 보십시오. Если вам интересно, утром посмотрите. 10명 가운데 9명은 스마트폰을 보고 있고 Среди 10 человек, 9 человек смотрит 한 смартфон, 명은 자고 있습니다. а один спит. 자다가 일어나면 또 스마트폰을 봅니다. И когда он просыпается, он снова смотрит смартфон. 점심시간에 뭘 보죠? Что смотрит в обед? 스마트폰 봅니다. Смартфон. 학교가 끝나고 회사 일이 끝나고 집에 올 때 뭘 보죠? Когда заканчивается учеба и человек возвращается с работы, это что он смотрит? 스마트폰을 봅니다. Смартфон. 잠자기 전까지 뭘 보죠? И до сна, что он смотрит? 스마트폰을 보다가 Он смотрит смартфон. 아침에 눈 떠보면 И когда утром встает, 스마트폰이 얼굴에 붙어 있습니다. у него смартфон, прилипший к 그리고 다시 лицу. 스마트폰을 보기 시작을 하죠. И снова смотрит на этот 여러분, смартфон. 여러분들 가운데 Среди вас 스마트폰을 보시다가 были те, кто, смотря на смартфон, 예수님을 만난 분 계십니까? вы через это встречали Иисуса? 여러분 스마트폰 보시다가 Смотря на 갑자기 смартфон, 방언이 터지신 분 계시나요? вдруг у вас появился иной язык? Было 여러분 такое? 스마트폰 보시다가 Или когда смотрели на смартфон, 성령 충만해 주신 분 계십니까? исполнились Духа Святого? Были такие? 제가 아직까지 한 명도 못 만나봤습니다. Ни разу я таких людей не видел. 여러분 스마트폰 보는 거 죄 아닙니다. Скажите, смотреть на смартфон это не грех. 근데 스마트폰 보면 어떻게 되는 줄 아십니까? Но когда мы читаем смартфон, 보는 대로 따라가게 돼 있습니다. мы поступаем так, как там 제가 증명해 написано. 보겠습니다. Давайте проверим. 여러분 TV를 켜놓고요. Когда вы включаете телевизор, 하루에 1시간씩 홈쇼핑을 한번 시청해 보십시오. попробуйте посмотреть домашний магазин. 일주일 지나면요. Когда проходит неделя, 여러분의 삶에 바뀌어져 있습니다. тогда ваша жизнь уже изменилась. 홈쇼핑에서 봤던 것들이 Потому что то, что вы 집에 увидели 하나씩 와 있어요. по телевизору, теперь у вас уже дома появилось. 왜 그렇죠? Почему? 봤기 때문에 Потому что вы это видели. 영향을 받는 것입니다. И вы получили влияние. 그런데 여러분 마지막 때 В последнее время, 예수님을 사랑하고 싶다면 если вы хотите любить 여러분 Иисуса, 어떻게 하면 살 빠지는지 다 알고 있죠. вы знаете, как нужно похудеть. 건강해지는 거 다 방법을 알고 있죠. Вы знаете, как быть здоровым. 그런데 삶이 바뀌지 않으면 Но если жизнь не поменяется, 건강해질 수 없잖아요. вы не можете быть здоровыми. 예수님 사랑해야 되는지 알고 계시죠? Вы знаете, что нужно любить Иисуса. 그런데 삶이 바뀌지 않으면 Но если жизнь не поменяется, 여러분 10년이 지나셔도 даже если пройдет 10 лет, 아 나는 주님의 신부가 되어야 되는데 я же должен быть невестой 아 나는 Христовой. 거룩해져야 되는데 Я должен быть 아 святым. 나는 경건해져야 되는데 Я должен быть святым. 근데 절대 주님의 신부가 될 수 없습니다. Но не сможете стать невестой Христовой. 왜? 우리는 삶이 바뀌지 않기 때문에. Потому что наша жизнь не меняется. 여러분 이 사실을 마귀는 적극적으로 활용하고 있습니다. И сатана очень хорошо использует это. 1950년대에 В 1995 году 미국의 스탠포드 대학교가 있었습니다. университет Стэнфорд есть в Америке. 이 스탠포드 대학교에서 В этом университете 실험을 하기 시작을 합니다. сделали эксперимент. 어떻게 하면 사람의 마음을 훔칠 수 있을까? Как можно похитить сердце человека? 자, 그것이 잠재의식이라고 하는 광고인데요. Это объявление о том, 예, что 불 есть 조금만 켜주십시오. наше это подсознание. 무엇이냐 하면 바로 사람들의 무의식 가운데 어떤 메시지를 집어넣는 기술입니다. Это такая технология, когда какая-то информация насаживается в подсознание 그래서 человека. 이렇게 한 사람들을 이렇게 강당에 다 모아놓고요. Когда собирают людей в какой-то аудитории, 영화를 보여주기 시작을 им 합니다. показывают какой-то фильм. 근데 여러분 당시의 영화에는 В то время фильм 1초짜리 필름에 24장의 사진이 빠르게 지나갔습니다. 24 кадра в секунду 그런데 그 проходит. 24장의 한 장에다가 메시지를 글로 집어넣습니다. Но там добавляли 25 кадр, где есть какое-то сообщение. 팝콘을 사드십시오, 콜라를 사드십시오라는 메시지를 넣습니다. И там было сказано, купите колу. 그 영화를 2시간 동안 시청했습니다. И когда смотрели 2 часа этот фильм, 1초에 한 번씩 계속 그 글자는 지나갑니다. и каждую секунду они видят вот эти слова, которые 그 говорят. 글자를 여러분 우리가 의식적으로 읽을 수 있습니까? Мы осознанно можем прочитать, что там 우리의 написано. 눈은 24초분의 1을 읽을 수가 없습니다. Наши глаза не могут прочитать то, что написано, вот 그럼 아무 мелькает. 영향을 안 미쳐야 되겠죠? 1/25 секунды. 근데 И 두 кажется, 시간 что не 동안 влияет на нас. 7,200번 그 글자가 지나갔습니다. 1초에 한 번씩. Но так как каждую секунду это проходило, более 7000 раз промелькало перед глазами этих людей. 영화가 끝났는데 Когда заканчивается фильм, 콜라하고 팝콘의 판매량이요 40% 정도 증가했습니다. тогда на 70% увеличилась продажа колы и попкорна. 이것이 오늘날 광고가 만들어지게 된 계기였습니다. И таким образом было создано современное объявление, реклама. 자, 이것을 하나님을 믿지 않는 사람들이 이것을 적극적으로 활용합니다. И люди, не верующие в Бога, они активно используют это. 세상이 점점 음란해지도록, И этот мир становится все более развращенным, 세상이 점점 타락하도록, чтобы он падал, 세상 사람들이 하나님의 말씀을 싫어하도록. чтобы люди не любили Слово Божие. 그래서 마지막 때가 되면 И
И когда настанет последнее время, 하나님의 복음의 진리가 사람들 앞에 떨어지면요, когда перед людьми станет слово истины, 사람들 그것을 싫어하게 돼 있습니다. тогда люди не будут любить его. 나는 그것을 원치 않습니다. Я не хочу этого. 선지자가 나타나면 Когда появится пророк, 그것을 듣고 싶지 않습니다. я не хочу слышать это. 회개하라고 외치면 Когда скажешь 나는 покайтесь, 그것을 원치 않습니다. я не хочу этого. 우리 귀에 달콤한 얘기를 해주십시오. Просто скажите 우리가 сладкие 복 слова. 받는다는 얘기만 해주십시오. Говорите о том, что мы получим 우리가 благодать. 아무렇게나 살아도 천국 간다는 얘기만 해주십시오. Скажите, что мы можем жить как попало, но все равно пойдем в 그래서 Царство 오늘날에 Небесное. 수많은 기독교인들이 И поэтому множество христиан в наше 예수 время, 그리스도의 십자가를 어떻게 활용하는가 하면요, они знают, как используют крест Иисуса. 자신이 죄를 지을 수 있는 자유 이용권으로 활용하고 있습니다. Они используют это как право грешить сколько угодно. 마음껏 죄를 지어도 Их, сколько бы ты ни грешил, 나는 천국 갈 수 있다는 착각에 빠져 있는 것입니다. я все равно попаду в Царство Небесное. Есть такое 그러면 заблуждение. 예수 그리스도는 그렇게 얘기하신 적이 없습니다. Иисус ни разу не говорил так. 우리가 정말 십자가를 경험하게 되면 Если мы действительно ощутим крест, 우리의 삶의 변화가 시작돼야 되는 것입니다. тогда наша жизнь будет меняться. 여러분 추운 겨울날 감기 바이러스가 우리 몸에 들어오면 Если в холодную зиму к нам придет вирус, 우리의 몸에 변화가 일어나죠. тогда в нашем теле появляются 재채기가 나기 перемены. 시작하고 Начинаем чихать, 콧물이 흐르기 시작하고 у нас появляется 열이 сопли, 나기 시작하고 температура. 그래서 약을 먹으면 И когда мы кушаем 다시 лекарства, 몸에 변화가 일어납니다. тогда снова приходят перемены. 그런데 в 여러분 организме. 예수 그리스도의 생명이 우리 몸에 들어오는데 Если жизнь Иисуса в нас, в нашем 여전히 теле, 우리의 삶이 변화되지 않는다면, но наша жизнь не меняется, 여전히 내가 음란하게 살고 있다면, если до сих пор я в блуде, 내가 여전히 후패한 죄악의 삶을 살고 있다면, если я до сих пор во грехе, 여러분 그 안에 아직 십자가의 생명이 제대로 들어간 것이 아닙니다. это означает, что жизнь Христа еще до сих пор не вошла в 여러분 этого 마지막 때 человека. 마귀가 가장 집중적으로 공격하는 것이 무엇인가 하면 В последнее время сатана активно атакует, знаете что? 교회를 옵니다. Приходит в церковь, 그리고 빵도 먹습니다. и человек кушает 커피도 хлеб, 마십니다. пьет кофе, 눈물도 흘립니다. проливает слезы, 그런데 삶이 바뀌지 않습니다. но жизнь его не меняется. 왜 그렇습니까? Почему? 하나님 앞에 자신이 죽지 않기 때문에 그렇습니다. Потому что перед Богом он не умер. 교회를 30년 동안 다녔는데 30 лет ходил в церковь, 자기가 주인 되어 살아갑니다. но он до сих пор хозяин себе. 판단은 하나님이 하셔야 되는데 Вообще это должен Бог делать, 자기가 모든 것을 판단합니다. но он сам судит. 그리고 아는 것은 엄청나게 많습니다. И он так много знает, человек, 그런데 살아낼 수 있는 능력은 하나도 없습니다. но своими силами он ничего не может сделать. 여러분 그것이 바로 성경에서 말하는 바리새파인과 사두개인들인 것입니다. И про таких людей в Библии говорится, что это и есть фарисеи. 그렇게 사람들을 타락하게 하기 위해서 Для того, чтобы людей развратить таким 하나님 образом, 믿지 않는 사람들이 어떻게 하는지 한번 보여드리겠습니다. я вам покажу, как люди 첫 делают 번째 неверующие. 성적 타락을 요구하고 있습니다. Во-первых, они требуют сексуальный разврат. 자, 이 꽃인데요. Вот этот цветок. 글자를 숨겨놓습니다. И вот здесь есть буквы. 다음과 같은 글자들을 몰래 숨겨놓죠. Вот здесь есть следующие буквы. 코카콜라 얼음인데 확대해 보니까 성적인 표현들을 숨겨놓습니다. Это Кока-Кола, и там есть реклама лед, но внутри есть такой сексуальный смысл. 자, 왜 이런 원리를 쓰는가 하면 Почему используют такой принцип? 눈이 마음의 등불이기 때문에 그렇습니다. Потому что глаза являются светильником для нашего сердца. 사람들은 보는 대로 따라가기 때문에 그렇습니다. Потому что люди то, что видят, они так и поступают. 자, 다음 장면 한번 자세히 보십시오. Давайте посмотрим следующее. 배트맨이라고 하는 영화 포스터입니다. Это постер 배트맨. Бэтмен. 자, 이 Бэтмена. 배트맨 영화 포스터 위쪽을 자세히 보시기 바랍니다. Давайте посмотрим сверху. 글자가 숨겨져 있습니다. Там есть буквы. 자세히 보십시오. Посмотрите внимательно. 어떤 글자가 점점 드러나는지. Какие буквы проявляются 자, все больше и 확대해서 больше. 보겠습니다. Посмотрим в увеличенном виде. 이런 글자 보이십니까? Видите буквы? 자, 이런 글자들을 숨겨놓고 사람들 눈에 마음에 집어넣습니다. И это незаметно насаживают в сердце человека. 그리고 점점점 이런 것이 우리 몸에 들어오기 시작하면 И постепенно, когда это проникает в наше сердце, 사람들은 점점 악해지게 돼 있습니다. люди становятся все более злыми. 지속적으로 우리의 마음 가운데 거짓된 메시지를 뿌리는 것입니다. Постоянно в наше сердце насаждается вот эта ложная 자, информация. 왜 이런 짓을 하는가? Почему люди делают такие 말에는 поступки? 능력이 있기 때문에 그렇습니다. Потому что в словах есть сила. 자, 이 턱에도 이런 글자를 숨겨놓죠. И вот здесь тоже есть такие буквы. 아이들의 장난감, 그 헐리우드 디즈니랜드에서 만들어진 만화에도 전부 다 이런 기법으로 만들어집니다. И также таким же образом используется техника при изготовлении фильмов в Голливуде. в 인어공주의 Диснейленде. 포스터를 확대해 보면 남성의 성기를 애들 보는 만화에 그려놓습니다. Вот это рисунок, который для детей предназначен, но однако там мужской половой орган 자, нарисован. 다음 장면 자세히 보시기 바랍니다. Посмотрите внимательно 우리가 잘 следующую 알고 있는 картину. 라이온 킹이라고 하는 만화인데요. Это король лев, хорошо вы знаете. 자, 라이온 킹의 주인공이 하품을 합니다. Вот он вздыхает, 근데 이 하품이 글자를 만들어지는데요. и вот здесь вот появляются 자, 어떤 буквы. 글자가 만들지 자세히 한번 Какие 보시기 буквы? 바랍니다. Посмотрите внимательно. 보이시죠? Видите, да? 이런 식으로 자막을 만들어서 우리의 마음 가운데 아이들의 마음 가운데 뿌립니다. Вот таким образом вот эти слова насаждают в сердце детей. 그래서 여러분 우리가 어릴 때부터 И поэтому с детства 무엇을 보느냐 무엇을 듣느냐 굉장히 중요한데 очень важно, что дети видят 여러분 и 오늘날 слышат.
여러분의 자녀들을 보시게 되면 И когда мы посмотрим на детей сегодня, 제가 큰 교회 가서 집회를 하게 되면요. когда я провожу собрание в большой 그 церкви, 뒤에 유아실이 있습니다. там есть детские, 그러면 아기들이 막 앉아 있죠. дети сидят там в детской 그러면 комнате. 아기 엄마들이 설교를 듣기 위해서 뭘 줄까요, 아이들에게? И когда дети, чтобы дети спокойно сидели, родители слушали проповедь, что они 스마트폰을 дают? 줍니다. 스마트폰. Они дают смартфон своим детям. 왜냐하면 스마트폰을 주면 Потому что если дашь смартфон, 애들이 조용해진단 말이에요. тогда дети сидят спокойно. 떠들질 않습니다. Они не шумят. 그래서 그 스마트폰을 지속적으로 보게 되면 어떻게 되는가? И если постоянно ребенок смотрит на смартфон, что происходит? 자, 아이들의 뇌가 파괴가 되기 시작을 합니다. Тогда мозг у ребенка разрушается. 아침 저녁으로 매일 이렇게 스마트폰을 보죠. Он и утром, и вечером смотрит этот 자, смартфон. 눈이 마음의 등불이라고 했습니다. Сказано, что глаза являются светилом 자, для сердца 스마트폰을 человека. 많이 보는 아이들의 뇌를 검사해 보니까 Когда проверили мозг детей, которые постоянно смотрят 오른쪽에 смартфон, 전두엽이라고 하는 뇌 기능이 파괴가 이루어집니다. с правой стороны, правая часть мозга, она разрушается. 자, 전두엽이 파괴가 되면 어떤 부작용이 나타나는가 하면요. И когда появляется разрушение этой части мозга, то когда 일단은 появляется, 감정 조절이 불가능해집니다. тогда у людей отсутствует чувство. 그래서 분노가 생기면 폭발해 버립니다. И как только у них появляется гнев, например, нарушается 학습장애가 чувство, то 생깁니다. он взрывается. Ребенок. 그래서 공부를 집중적으로 할 수가 없습니다. И этот ребенок не может сосредоточиться на учебе. 그리고 이런 아이들이 점차적으로 성장하기 시작을 하면 И когда эти дети постепенно начинают возрастать, 얼마나 여러분 그 아이들이 폭력 성향이 강해지는지 한번 보여드리겠습니다. я вам покажу, насколько эти дети становятся жестокими. 자, 컴퓨터를 하다가 게임이 꺼졌습니다. У него компьютер выключился, 근데 이것을 여러분 참지를 못합니다. и он не может выдержать. 막 분노를 막 표출해요 컴퓨터 앞에. Он вовсю гневается перед компьютером. 자, 이 아이가 왜 이렇게 분노가 강력한 아이가 되었겠습니까? Почему этот ребенок стал такой гневливым? 바로 좋지 않은 영적 음식을 먹었기 때문에 그렇습니다. Потому что он питался нехорошей духовной пищей. 여러분 바로 몸에 좋지 않은 음식 매일마다 먹으면 몸이 파괴되겠죠. Если постоянно плохое кушаешь, что ты разрушаешь самого 그와 себя. 마찬가지로 영적으로 좋지 않은 것을 우리가 날마다 먹게 되면 어떻게 되겠습니까? Точно так же, если мы постоянно питаемся чем-то 우리의 영혼이 нехорошим 완전히 духовно, 파괴됩니다. тогда мы сами разрушаем себя. 월요일부터 토요일까지 세상 음식을 계속 먹다가 С понедельника по субботу человек постоянно питается плохим, 주일날 교회 와서 1시간 설교 듣고 но когда в воскресенье он приходит один 자기 час 스스로가 слушает 예수님 проповедь, 믿는다라고 착각에 빠져서 и он думает, заблуждается, что он 다시 верит в 월요일부터 Иисуса, 세상 사람들하고 똑같이 살아간다면 и он снова живет в течение недели так же, как люди 여러분 그가 мирские. 진짜 변화된 크리스찬이라고 말할 수 있습니까? Можем ли сказать, что это настоящий христианин? 오늘날이 изменившийся? 정말 마지막 때라면 Если сейчас последнее время, 예수님께서는 성경 말씀에 이렇게 기록하고 있습니다. Иисус в Библии говорит так: 인자가 올 때의 믿음을 보겠느냐. когда придет Сын Человеческий, увидит ли он веру? 자, 또 다른 장면 하나 보여드리겠습니다. Покажу вам еще одну сцену. 여러분 마귀는 이 정도 수준으로 우리를 공격하는 걸 뛰어넘어서 공격하고 있습니다. Потому что на более высоком уровне сатана атакует нас. 자, 제가 미국에 집회를 갔는데 Когда я отправился на собрание в 한국의 Америку, 유명한 가수가 제 집회 가운데 왔습니다. в то время приехал один певец из Кореи. 집회가 끝나고 나서 이 가수가 저에게 와서 고민을 상담하기 시작합니다. И этот певец, он после собрания, он подошел ко мне и начал 자기가 세상에서 собеседование. 성공하기 위해서는 Он говорит, для того, чтобы быть успешным в 이 этом мире, 작곡가들이 주는 노래를 계속 불러야만 되는데 он должен был петь песни, которые написаны. 그리고 그 코디들이 주는 옷을 계속 입어야 되는데 Но он должен одевать ту одежду, которую ему дают. 자기는 그것이 어디로부터 온 것인지 알고 있다라는 것입니다. И он говорит, я знаю, откуда пришла эта одежда. 하나님이 싫어하는 쪽에서 또 왔다라는 것이죠. Он говорит, это пришла одежда с той стороны, где 그러나 그것을 люди 하지 не любят 않으면 Бога. Но если это не делать, 자기는 명예를 얻을 수가 없습니다. то тогда он не может быть 인기를 знаменитым. 유지할 수가 없습니다. Он не может сохранить 왜냐하면 이 популярность. 세상에서 원하는 것은 음란한 것이고 타락한 것이기 때문에. Потому что этот мир желает разврата и желает падения. 그래서 제가 그것은 이해했습니다. Я понял это. 그런데 이 청년이 더 무서운 얘기를 하는 것입니다. Но этот молодой человек говорит более страшные вещи. 작곡가들이 음악을 만들 때 Когда композиторы пишут музыку, 어떻게 음악을 만드는가 하면 знаете, как они пишут ее? 여러분 그냥 혼자 열심히 음악을 만드는 게 아닙니다. Они не в одиночестве это пишут. 우리가 그 창의력을 얻기 위해서 Для того, чтобы приобрести вот эту вот, способность творчества, 그걸 영감이라고 그러죠. 창의력을 얻기 위해서. то есть вот это вдохновение мы 여러분 называем. 창의력은 두 군데에서밖에 오지 않습니다. И вот это вдохновение приходит с двух мест. 첫 번째로 하나님으로부터 오거나 Приходит творчество или от Бога, 아니면 마귀로부터 오게 돼 있습니다. или от сатаны. 근데 대다수의 세상 사람들은 В большинстве случаев мирские люди 하나님으로부터 이 창의력을 얻는 것이 아니라 обретают не от Бога это способность, 마귀로부터 이 창의력을 얻으려고 노력을 하죠. но это творчество приобретают от сатаны. 그래서 성적인 극단적인 타락을 자기들이 살거나 И поэтому они живут чрезвычайно развращенной 그 половой 창의력을 жизнью. 위해서 마약을 먹거나 Или, может быть, для этого они употребляют наркотики. 그런 환각 상태에서 곡을 만들어내기 시작을 합니다. И когда они находятся в состоянии кайфа, то тогда они пишут эту 근데 그 музыку. 곡에는 И внутри этой 바로 музыки 그들의 영성이 그대로 담기게 되는 것입니다. там есть их духовность. 근데 문제는 Но проблема, 더 적극적으로 얘네들이 마귀의 이 장난질을 하기 시작을 하는데 они начинают более активно совершать дела сатаны. 노래 가사말에
В этих словах, 이걸 거꾸로 노래를 돌리면요. если эти слова перевернуть и снова спеть, 예수 그리스도를 부정하는 메시지를 지속적으로 녹음시켜서 가수들이 음반에다가 판매를 합니다. там постоянно есть такие слова, которые отрицают Иисуса Христа. И вот эти диски распродаются 이걸 людям. 처음 시도했던 미국 가수가 비틀즈라고 하는 가수입니다. Битл? 비틀즈. Битл. Значит, Битлз — это первая группа, которая начала использовать это. 바로 이 비틀즈의 음악을 거꾸로 돌리면요. Если вот это слово Битлз перевернуть, 마귀가 세 가지의 거짓말을 넣어놨습니다. там есть 3 ложных идеи сатаны. 부모님 말씀에 거절하십시오. Отвергайте то, что говорят родители. 성적으로 타락하십시오. И также впадайте в половой грех. 마약을 하십시오. И употребляйте наркотики. 이 세 가지의 메시지가 Вот эти 3 сообщения 1970년대 미국의 청년들에게 들어갔습니다. в 70-е годы в Америке вошло в 청년들은 молодых 그 людей. 메시지가 있는지 모르고 비틀즈의 음악을 듣습니다. Люди молодые не понимали, что есть такое 여러분 сообщение, 언어의 они 능력이 слушали 있는 эту 거 알고 музыку. 계시죠? И вы знаете, что произошло? 모르고 들어도 Когда люди не знают, но все равно слушают, 여러분 독약인 줄 모르고 먹어도 когда вы употребляете яд, даже не зная, что это яд, 독약을 먹으면 죽습니다. человек умирает от этого яда. 영적으로 좋지 않은 음식을 계속 먹었습니다. 미국 청년들이. И молодежь в Америке постоянно кушала 그리고 미국이 эту 어떻게 됐을까요? плохую пищу, духовную. Что 이제는 стало 완전 с Америкой? 동성연애자들이 미국 땅에 충만해졌습니다. И сейчас очень много разрешенных людей там в Америке. 하나님의 복음을 듣기 싫어합니다. Люди, которые не хотят слышать благую весть. 회개하라는 메시지를 듣기 싫어요. Они не хотят слышать о покаянии. 그래서 여러분 미국 땅 가운데 И поэтому в Америке 이제 얼마 전에 동성연애자 교회가 생겼습니다. появились даже церкви для геев и гомосексуалистов. 목사님이 게이입니다. И у них также гей — это пастор. 목사님이 레즈비언이에요. И пастора, лесбиянки. 그리고 전국에 있는 동성연애자가 그 교회로 모여듭니다. И множество лесбиянок и геев собираются в этой церкви. 그걸 그리고 부흥이라고 표현하고 있습니다. И они говорят, это пробуждение. 여러분 그게 부흥입니까? Скажите, это пробуждение? 바로 그것이 소돔과 고모라인 것입니다. Вот это и есть Содом и Гоморра. 예수님께서 인자가 올 때 Иисус говорит, когда придет Сын 노아의 때와 Человеческий, 똑같을 것이라고 얘기하셨습니다. будет так же, как во времена Ноя. 사람들이 하나님보다 세상을 더 사랑하기 시작한 것입니다. Люди будут любить больше мир, чем Бога. 예수 그리스도보다 쾌락을 더 사랑하기 시작하는 것입니다. Будут любить больше наслаждений, чем 그 첫 번째 Иисуса. 시작이 자기를 사랑하기 때문에 그렇게 된 것입니다. Потому что люди больше любят сами себя. 여러분 예수 믿는 사람들은 Люди, верующие в Иисуса, 자기를 사랑하는 것이 아니라 должны любить не себя, 예수님을 사랑하셔야 а 돼요. должны любить Иисуса. 나를 중심으로 사는 것이 아니라 Жить не 십자가를 중심으로 эгоцентрично, 사셔야 되는 것입니다. но нужно, чтобы в жизни был крест. 그래서 정말 거듭남 사람은 Человек, который на самом деле 나를 위하여 возродился, 사는 것이 아니라 он живет не ради себя. 십자가 복음을 위하여 살게 되는 것입니다. Он живет ради креста и благой вести. 내 유익을 위해 사는 것이 아니라 Живет не ради своей пользы, 하나님의 나라를 위해서 살기 시작하는 것입니다. но живет ради Царствия Божьего. 그러나 여러분 마지막 때 В последнее 바로 время 하나님은 그러한 사람들을 찾고 계십니다. Бог ищет таких людей. 빛이 없는 시대에 Время, когда нет света. 누가 빛의 삶을 살 것인가를 하나님 보고 계시단 말이에요. Кто же будет жить как свет? И Бог ищет таких людей. 온전히 썩어버린 세상 가운데 누가 소금의 역할을 할 것인가를 찾고 있습니다. И в этом развращенном мире кто будет солью этой земли? 자, 제가 한국의 대표적인 가수 이야기를 보여드리겠습니다. Я вам сейчас покажу, как ведут себя 20년 артисты, певцы 대한민국에 в Корее. 20 лет назад 바로 이런 음악을 거꾸로 돌리는 기법을 활용하는 가수가 등장하기 시작합니다. появились такие певцы, которые стали использовать музыку, которую можно читать наоборот. 서태지라고 하는 가수인데요. Это Сотэджи, такой певец. 한국에서는 굉장히 유명한 가수였습니다. Это очень знаменитый певец в Корее. 지금은 물론 인기가 이제 없어졌죠. Сейчас, конечно, это не 그런데 популярно. 이 친구가 불렀던 노래는 1집부터 끝집까지 전부 다 마귀를 숭배하는 음악으로 빼고도 녹음이 되어져 있었습니다. Но и все его песни, они были написаны так, что постоянно поклонение сатане. 자, 첫 번째로 제가 짧게만 보여드리겠습니다. Давайте я коротко покажу вам. 이 집에 너에게라고 하는 노래인데, Это слово, это тебе. 자 가사를 거꾸로 돌려보니까 Когда перевернешь эту песню и читаешь наоборот, 사단을 적극적으로 숭배하는 메시지가 계속적으로 들어가 있습니다. постоянно говорит о поклонении сатане. 지옥으로 모이자라는 지옥을 찬양하는 메시지가 들어있어요. Там говорится, давайте соберемся в аду. 극단적으로 마귀를 숭배하는 메시지를 집어넣습니다. Это крайнее поклонение сатане. 자, 보면은 마귀를 따르자라는 메시지가 계속적으로 나옵니다. И постоянно говорится, давайте последуем за сатаной. 자, 이런 메시지를 대한민국 청년들이 20년 전에 들었습니다. 20 лет назад молодежь в Корее слышала это сообщение. 1990년도의 이야기입니다. Это было в 90-е годы. 여러분 그때 대한민국의 대학생 복음화율은 35%에서 40%까지 올라갔습니다. В то время благовестие среди молодых людей повысилось до 35-40%. 이러한 마귀의 적극적인 공격이 시작됐고 Но когда началась такая атака 20년이 сатаны, 지났습니다. прошло 20 여러분, лет. 오늘날 대한민국의 20대 대학생 복음화율이 몇 프로 정도 됐을까요? Как вы думаете, сколько людей, молодых студентов евангелизируется? 20년 전에 35%였습니다. 20 лет назад это было 30%. 20년이 지난 오늘날 Но проходит 20 лет, 대한민국 대학생 복음화율은
Значит, евангелизация молодых людей, студентов в Корее, 1%밖에 되지 않습니다. это всего 2%. 1%도 되지 않습니다. Даже 1% нет. 그리고 1%의 믿는 청년들조차도 И даже этот 1% верующих молодых 삶이 людей, 완전히 무너져 있습니다. жизнь их разрушена. 완전히 무너져 있습니다. Полностью разрушена. 왜 그렇게 됐을까요? Почему так произошло? 그들의 손에 수갑이 채워져 있습니까? Что, они закованы в наручники? 그들의 발에 죄악의 수갑이 채워져 있습니까? Или, может быть, их ноги закованы в 아니요, грех? 그들은 자유롭습니다. Нет, они свободны. 그런데 그들이 보는 것과 듣는 것을 완전히 장악당한 것입니다. Но завоевали их глаза и уши. 자, 한국의 또 유명한 가수를 보여드리겠습니다. Покажу вам еще одного певца в Корее. 한국의 유명한 손담비라고 하는 가수입니다. Это певец Сон Намми. 자, 특정 가수를 비하하는 것이 아니라 Я сейчас не собираюсь сравнивать их, 음악이라는 도구를 통해서 마귀가 어떻게 활용하는가에 대한 이야기를 알려드리는 것입니다. но я говорю о том, каким образом сатана использует музыку 이 современную. 가수가 음반을 만들 때 곡을 준 사람이 누구인가 하면요, И кто составляет каждый раз тексты для его песен? 대한민국의 유명한 작곡가 용감한 형제라고 하는 사람입니다. Есть такой брат Йонгама. 예, 용감한 형제라는 작곡가들이 있어요. Да, такой есть такие люди. 이 청년은 원래 직업이 Вообще этот молодой человек, 한국의 몸 파는 여성들을 관리하는 조직 폭력배였습니다. вообще это был сутенер, который наблюдал за продажными женщинами. 그러다가 교도소를 갔다가 나오게 됩니다. И потом он оказался в тюрьме и вышел оттуда. 그리고 이 친구가 곡을 쓰기 시작을 해요. И этот молодой человек начал писать песни 철저하게 음란한 곡만 쓰게 됩니다. и постоянно пишет о половом разврате. 왜냐하면 그 인생의 영혼에는 그 음란이 가득 차 있기 때문에 그렇죠. Потому что блуд наполнял его жизнь, его сердце. 그리고 이 곡을 대한민국의 최고의 가수들이 부르기 시작을 합니다. И самые лучшие певцы в Корее стали петь песни по его 5년 전부터 словам. 시작된 일입니다. 5 лет назад это произошло. 이때부터 С тех пор 대한민국의 성범죄율이 폭증하기 시작을 합니다. С тех пор половые преступления, сексуальные преступления стали увеличиваться в Корее. 과거에 대한민국은 성폭행이 그렇게 많은 국가가 아니었습니다. Раньше в Корее таких сексуальных преступлений на сексуальной почве было значительно меньше. 그런데 오늘날 대한민국 뉴스를 보게 되면 Но если посмотреть современные новости в Корее, 하루도 빠짐없이 성범죄가 일어나고 있죠. постоянно говорится о сексуальных преступлениях. 대한민국 땅이 왜 이렇게 되었을까요? Почему Корея стала такой? 왜 그렇게 됐습니까? Почему это произошло? 봤기 때문에, Потому что они смотрели, 들었기 때문에 потому что они слушали. 삶이 변화가 시작된 것입니다. Их жизнь стала меняться 부정적인 측면으로. в негативную 그리고 сторону. 우리가 이걸 돌이키려면 어떻게 해야 될까요? Но для того, чтобы это развернуть, что 여러분 нужно 하나님의 сделать? 말씀을 봐야 됩니다. Нужно читать Слово Божие. 하나님의 설교를 들어야 됩니다. Нужно слушать 여러분 проповеди. 이것을 저는 원리를 알려드리는 것입니다. Это принцип. 그리고 이것 가운데 이것을 비웃고 넘어가는 사람도 있을 것이고 Есть те люди, которые смеются над этим. 재밌거리로 농담하고 넘어가는 사람도 있을 것이고 Есть те, которые шутят. 심각하게 인식하고 삶을 바꾸려고 애쓰는 분도 계실 겁니다. Но есть такие, которые серьезно относятся к этому и меняют жизнь свою. 그리고 나중에 주님의 심판대 앞에 섰을 때 И когда мы станем на суде Божьем, 주님 나는 신부입니다. Господь, я невеста 주님 твоя. 나는 당신이 주인인 것을 알고 있습니다. Я знаю, что ты мой хозяин. 그러나 많은 사람들이 주님 앞에 이런 얘기를 듣게 될 것입니다. Но многие услышат такие вещи. 나는 너를 도무지 알지 못한다. Я не знаю вас. 그가 이렇게 얘기하겠죠. И они скажут: 주님 내가 당신의 이름으로 병도 낫게 했습니다. Господь, я именем Твоим исцелял. 내가 당신의 이름으로 교회도 세웠습니다. Именем Твоим я поставил церковь. 그러나 주님께서 말씀하십니다. Но Господь скажет: 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라. уйдите от меня, делающие беззаконие. 여러분 우리는 두렵고 떨리는 심판대 앞에 서셔야 됩니다. Мы должны встать перед страшным Божьим судом. 마지막 때 진짜 복음이 무엇입니까? В последнее время, что является 진짜 истинной 예수의 생명이 благой вестью? 들어가면 Когда войдет жизнь Иисуса, 삶의 거듭남 변화의 열매가 있게 되는 것입니다. тогда появятся плоды изменения жизни человека. 물론 어떠한 사람도 행위의 완전함으로 천국 갈 수 없습니다. Конечно, человек не попадает в Царство Небесное совершенными поступками. 그럼에도 불구하고 성경 말씀은 Несмотря на это, Библия 예수 говорит, 그리스도 우리의 심장 안에 들어오면 когда Иисус войдет в наше сердце, 우리의 삶은 변화가 시작된다는 것입니다. тогда наша жизнь меняется. 성령이 우리에게 임하시면 И когда приходит нам Дух Святой, 우리는 삶의 변화가 있어야 됩니다. тогда должны быть перемены в нашей жизни. 이것을 막기 위해서 Для того, чтобы прекратить 마귀는 это, 24시간 노력하고 있습니다. Сатана 24 часа в сутки старается 여러분 мешать 우리가 нам. 일주일에 40분 정도 설교를 듣고 Мы слушаем в неделю всего лишь один раз 5분도 проповедь. 성경을 읽지 않는데 Всего лишь 5 минут читаем Библию. 어떻게 우리가 하나님의 삶을 살 수가 있겠습니까? Как мы можем жить жизнью Божьей? 평생 자기가 주인 되어서 Он должен постоянно быть нашим хозяином. 이 땅에서 노예 같은 삶을 사는 것입니다. Кто наш хозяин? Мы тому рабы. 한 달에 120만 원 월급을 받고 Мы получаем в месяц 1 200 평생 그렇게 000 살아가는 것입니다. вон и живем на эти деньги. 그러나 여러분 예수 그리스도 우리의 생명의 주인으로 들어오시면 Но когда приходит Иисус, наш хозяин жизни, 우리는 더 이상 돈에 노예된 삶이 아니라 мы теперь не рабы денег, 환경의 지배를 받는 삶이 아니라 люди, которые не зависят от 환경을 обстоятельств, 다스리는 주님의 사람이 될 수 있는 것입니다. но мы можем стать людьми, которые управляют 여러분 이것은 обстоятельствами. 제 삶이 분명하게 증언하고 있습니다. И я говорю точно о своей жизни.
그냥 여러분들에게 용기를 드리는 말이 아니라 Это не просто поддержка вас. 여러분 정말 주님이 여러분의 주인이 되시면 Но если Иисус действительно будет хозяином вашей жизни, 정말 여러분 예수 그리스도가 여러분의 삶의 중심이 되시면 если Иисус будет в центре вашей жизни, 여러분 기적이 일상이 되기 시작합니다. тогда у вас постоянно будут происходить чудеса. 하나님의 도움이 반드시 오게 돼 있습니다. И тогда Божья помощь обязательно придет к 그래서 вам. 여러분 분명히 선택을 하셔야 됩니다. Вам нужно сделать явный выбор. 내가 여전히 세상을 사랑하며 살 것인지 Буду ли я жить, продолжать жить в миру? 예수님도 사랑하며 살 것인지 Или буду любить Иисуса? 아니면 진실로 예수 그리스도만 사랑하며 살 것인지. Или буду любить только Иисуса Христа? 자, 손담비란 가수가 불렀던 노래를 거꾸로 돌려보니까요. Если мы перевернем, ну говорю, 손담비. Сон нам ми, это ее песню, когда перевернуть, 예, 차마 입에 담을 수 없는 너무나도 음란한 메시지가 담겨져 있어요. и там есть такие блудливые слова, которые вообще невозможно произносить. 이게 그 뮤직비디오 장면 중에 하나인데요. Это вот то, что перевернули одну ее песню. 두 남녀가 성적인 표현을 하는 것을 너무 심각하게 들려놨습니다. Здесь очень серьезно говорится о сексуальных, развратных словах между мужчиной и 입에 женщиной. 담을 수 없는 너무나도 저급한 표현들을 막 쓰고 있습니다. И много-много таких слов, которые невозможно просто выразить. 자, 이런 것들이 너무나도 많이 활용됨으로 말미암아 Используя множество таких слов, 자, 이런 것을 대한민국 청년들이 듣고 있습니다. молодые в Корее слышат это. 자, 이런 메시지를 대한민국 땅이 듣고 있다는 것이죠. И молодые люди постоянно слышат это в Корее. 자, 한국이 어떻게 되겠습니까? И что стало Кореей? 먹은 대로 성장을 하고 있는 것입니다. Как питаются, так и растут. 자, 대한민국에 인기 있는 2NE1이라고 하는 그룹을 한번 보겠습니다. Посмотрим 2 и 1. Это есть такая популярная группа в Корее. 이런 노래도 여러분 마귀를 숭배하는 노래입니다. Это тоже песня, которая поклонение сатане. 마귀를 원한다는 메시지를 계속 아이들에게 들려주고 Там постоянно детям говорится: я хочу сатану. 소녀시대라고 하는 노래의 가수를 The Voice라는 노래를 보겠습니다. Посмотрим также Voice. Это такая группа, которая подростки. 작년에 인기 있었던 노래인데요. Это песня, которая была очень популярна в прошлом году. 그냥 지옥만을 처음부터 끝까지 찬양합니다. Там прославляется от начала до конца ад. 지옥이 원더풀하다고 가르치고 있습니다. Там говорится: ад это прекрасно. 여러분 지옥이 원더풀한 곳입니까? Что, неужели ад это прекрасно? 여러분 지옥이 나이스한 곳이에요? Что, это действительно хорошее 그런데 место? 놀라운 사실은 Но 이 удивительно, 음악이 히트 칠 때 когда была популярна эта песня, 서울의 가장 유행이 민감한 청담동에 가로수길이라는 곳이 있습니다. 가로수길이라고 그냥 청담동에 한 동네가 있습니다. есть такое одно место в Сеуле, 그 동네에 피자집이 새로 생겼는데 и там появилась пиццерия. 피자집 이름이 뭐였는지 아세요? Вы знаете, как называется эта пиццерия? 지옥 피자였습니다. Это ад называется, пиццерия ад. 영어로는 헬 피자였어요. То есть hell по-английски. 피자 전화를 하려고 번호를 보니까요. И когда смотришь номер для того, чтобы позвонить туда, пиццерию, 1666에 5666이었습니다. там написано 1666 5666. 광고지를 보니까 Когда смотришь объявление, 지옥의 뜨거운 맛을 보여드리겠습니다. 이렇게 돼 있어요. там говорится: придите, и мы покажем, как горячо в аду. 아니 여러분 이 피자를 누가 시켜 먹겠어요? Кто будет заказывать такую пиццу? 여러분 돈 내고 지옥 맛을 보시고 싶은 사람이 누가 있습니까? Скажите, кто за деньги хочет 그런데 ощутить, что 지옥이 такое в аду? 좋다라는 음악이 지속적으로 나오기 시작하니까요. Но когда постоянно появляется такая 사람들이 музыка, что 피자집이 ад это 재밌다고 хорошо, 시켜 먹기 시작하는 것입니다. люди сказали: интересно побывать в аду, и пошли туда. 여러분, 이런 시대에 우리가 살고 있습니다. Мы живем в такое время. 여러분 이제 제가 다른 좋은 이야기를 좀 들려드리겠습니다. Я скажу вам некоторые хорошие вещи. 대안을 좀 설명해 드리도록 하겠습니다. Объясню вам. 여러분 대안을 보여드릴게요. Я вам покажу, как можно противостоять 여러분, этому. 이 아이들을 한번 불 꺼주시고 잘 보시기 바랍니다. Давайте выключим свет, посмотрим на этих детей. 여러분 한국에 5세, 6세 정도 된 아이들입니다. Это дети 5-6 лет в Корее. 지금 이 세 명이 기도를 하고 있는데 Эти трое сейчас молятся. 여러분 자세히 표정들 보시기 바랍니다. Посмотрите на выражение их лиц. 이 세 명 다 지금 방언으로 기도하고 있는 모습이에요. Сейчас эти трое молятся на ином языке. 첫 번째 여러분 아기를 한번 보시면 Посмотрите на первого ребенка. 자세가 Ее позиция. 이게 여러분 거의 권사님이죠. Похоже, что это диакониса рукоположная. 아기가 아닙니다 이 Это 자세가. не ребенок. 이 두 번째 아이를 잘 보시면 Посмотрите на второй ребенка. 성령 충만한 집사님의 자세를 하고 있고 Это диакониса, исполненная Духа Святого. 세 번째 이 남자 아이를 보시면 Посмотрите на мальчика третьего. 인생의 어려움을 통해서 예수님을 만난 안수 집사님 같은 모습을 취하고 있습니다. Это рукоположенный диакон, который встретил трудности в своей 예, 불을 жизни. 좀 켜주십시오. Включите свет. 여러분 이 아이들 어떻게 이렇게 예배 드릴 수 있을까요? Как эти дети могут так поклоняться Богу? 보통 여러분 아기들은요 Обычно дети 예배하면 울고불고 난리를 치게 돼 있습니다. во время богослужения шумят, они не 그런데 이 слушают. 아이들은 왜 이렇게 되었을까? Но почему эти дети стали 여러분 이 такими? 아이들의 부모를 보니까요 Когда они смотрели на родителей, 이 부모님은 영적으로 이해를 하고 있는 분이셨습니다. потому что их родители понимали духовно. 아이를 임신했을 때부터 С тех пор, как они были в 미디어 чреве, 금식을 하고 계셨어요. 미디어 금식. они запретили себе смотреть СМИ. 날마다 말씀과 기도 생활을 하셨습니다. Они каждый день читали Слово и 아기가 молились. 태어났는데 И когда родились дети, 아무것도 집에 없어요.
Дома ничего нет. 컴퓨터도 없습니다. Компьютера нет. 뭐 라디오도 없습니다. Радио нет. 아, 도대체 뭘 하고 사십니까? А чем они живут? 말씀 읽고 기도하시는 거예요. Они читают Слово и молятся. 아이들에게 말씀을 먹이는 것입니다. Они кормят их Словом. 말씀이 지식의 근본이니까 Потому что Слово — это 학원을 основа. 보내는 것이 아니라 Они отправляют не учебный центр, 영어를 가르치는 것이 아니라 обучают не английскому языку. 말씀을 먼저 가르치더란 말이에요. Они прежде учат Слову Божьему. 이 아이들이 5살이 되었는데 И когда этим детям стало 5 말씀을 лет, 몇 장 정도 외우고 있었을까요? знаете, сколько они выучили из Писания? 500장을 외운답니다. Они 500 стихов из Библии знают. 이 아이 наизусть. 옆구리를 쿡 찌르면 뭐가 나오겠습니까? И когда этих детей ткнешь, 말씀이 줄줄줄 나옵니다. тут же из них выходит Слово 부모님이 Божие. 막 싸우시면 И когда кто-то поссорится, 아이가 들어와서 뭘 얘기할까요? ребенок заходит, что он говорит? 하나님의 말씀을 한 장 낭송하고 자기 방으로 들어갑니다. Он говорит наизусть одну главу из Библии и заходит 그리고 обратно в 손을 들고 комнату. 방언으로 막 기도를 해요. И эти дети поднимают руку и вовсю 여러분 молятся на 부모님이 ином 싸우실 языке. 수 있겠습니까? 없겠습니까? Скажите, при таких детях 싸울 수가 родители 없습니다. могут ссориться? Не могут ссориться. 집에 걸어다니는 성령님이 계시기 때문이죠. Потому что Дух Святой там ходит, живой. 여러분 왜 이렇게 삶이 변했습니까? Почему так меняется жизнь? 먹는 게 달라진 것밖에 없습니다. Потому что поменялось то, что они кушают. 보는 게 달라진 것밖에 없단 말이에요. То, что они видят, поменялось. 여러분 마지막 때 В последнее время 영적 전쟁은 духовная война 보느냐 듣느냐의 싸움입니다. зависит от того, что ты видишь и слышишь. 내 마음을 어떻게 지킬 것인가? Что будет хозяином моего сердца? 잠언 기자는 이렇게 얘기합니다. Так говорится в притчах. 무릇 지킬 만한 것보다 내 마음을 지켜라. 생명의 근원이 여기에서 남이라. Более всего храни сердце свое, потому что это источники жизни. 앞으로 사회는 점점 편리해지게 돼 있습니다. И в будущем общество будет еще более удобным. 그리고 우리의 보는 것과 듣는 것을 점점 장악해 가려고 시도할 것입니다. И будут постоянно пытаться завоевать наши глаза и уши. 이러할 때 정말 주님을 사랑하는 사람들은 И в то время те люди, которые на самом деле любят Господа, 마음을 지키기로 작정하는 사람들은 люди, которые хотят сохранить свое сердце, 주님의 신부가 되기로 결정하신 분들은 те, которые приняли решение быть невестами Христовыми, 자기가 신부라고 생각하는 것이 아니라 они будут не просто думать, что они невесты, 신부가 되기 위해 준비를 하는 것입니다. но для того, чтобы быть невестами, они будут готовиться к 주님을 этому. 사랑하겠다라고 말만 고백하는 것이 아니라 Они будут не просто говорить о том, что любят Господа, 삶의 영적 음식을 바꿔 주셔야 되는 것입니다. но они будут менять свою пищу духовную. 여러분이 날마다 보는 것과 듣는 것이 바뀌기 시작하면 Если вы будете каждый день менять то, что вы смотрите и то, что вы слушаете, 여러분 어느새 여러분의 삶이 변화되고 있다는 것을 발견하게 될 것입니다. вы увидите, что ваша жизнь уже изменилась. 여러분 눈물을 흘려도 Когда вы плачете, 아무리 은혜 받아도 как бы много вы не получили 아무리 благодати, 지식적으로 이해가 돼도 как бы вы знаний много не 오늘 получили, 이 밤에 이 교회 문을 열고 나가서 в эту ночь, когда вы выйдете из дверей этой церкви, 여러분 실천하지 않으면 여러분의 인생은 아무것도 바뀌지 않습니다. если вы не будете это практиковать, ничего не изменится в вашей жизни. 저는 수없이 은혜를 받아봤지만 Я много раз получал благодать, 삶이 바뀌지 않는 딜레마에 빠진 적이 있었습니다. но у меня была дилемма, я не менялся. 여러분 얼마나 많은 사람들이 좋은 설교를 듣습니까? Много людей слушает много хороших проповедей. 오늘날 인터넷 들어가면 얼마나 좋은 설교가 많습니까? Когда в интернет заглядываешь, там столько много хороших проповедей. 그러나 오늘 현대인들은 삶이 바뀌지 않습니다. Но жизнь современного человека не меняется. 왜냐하면 그들은 삶의 영적 음식을 바꾸지 않았기 때문에 그렇습니다. Потому что они не поменяли свою жизнь, то, что они питаются. 그래서 오늘날 마귀가 여러분 마지막 때 두 가지를 집중 공격하고 있습니다. И сегодня сатана активно атакует две вещи. 첫 번째 예수 그리스도의 재림을 막아보려고 마귀가 발부둥 치고 있어요. Во-первых, сатана препятствует второму пришествию Иисуса. 그러나 여러분 주님의 때가 되면 주님 오십니다. Но когда придет время, Иисус придет. 언제인지 우리가 알 수 없지만 Мы не знаем, когда это будет. 주님 때가 되면 오세요. Но в свое время Он 두 придет. 번째로 Во-вторых, 예수님을 믿는다라고 하는 성도들 가운데 среди верующих людей, которые говорят, что верят в Иисуса, 무늬만 기독교인 무늬만 будут просто те, которые называются, что они христиане. 어떤 분은 그걸 깡통 크리스찬이라고 표현하더라고요. Некоторых называют просто консервная банка. 정말 기독교인인 줄 알고 있었는데 Думал, что это христианин, 속을 열어보니까 но когда открыл, 기독교인이 아닌 거예요. внутри не христианин. 세상이 꽉 차 있는 것입니다. Потому что он наполнен миром. 하나님 외에 다른 것이 가득 차 있는 것입니다. Он наполнен тем, что не Бог. 그건 거짓된 기독교인들이죠. Это ложные христиане. 여러분 심판이 시작되면 Когда начнется суд, 이 장소에서부터 시작됩니다. начнется с церкви, 저와 여러분 가운데 начнется среди нас. 예수가 다시 오시면 Когда придет Иисус, 알곡과 쭉정이를 갈라내게 돼 있는 것입니다. тогда будут разделены пшеница и плевелы. 교회 왔다 갔다 하고 Те, которые просто ходят в церковь, 커피를 많이 마셨다고 해서 те, которые пьют кофе, 여러분 그분이 크리스찬이 되는 것이 아닙니다. от этого они не становятся христианами. 정말 교회 나와서 Но когда они действительно приходят в церковь 나의 주인이 누구인가 철저하게 고민해보고 и действительно думают, кто же мой хозяин, 내 삶은 어떻게 되고 있는가 분명한 열매를 보시고 и когда посмотрят на плоды своей жизни, 내가 진짜 십자가의 복음을 경험했는가를 철저하게 고민해보기 시작할 때 когда люди начнут думать о том, что на самом деле как изменил крест мою жизнь, 우리는 두렵고 떨리는 구원을 얻을 수 있는 것입니다. тогда со страхом и трепетом мы можем обретать спасение. 여러분 예수의 십자가는 Крест Иисуса 여러분 우리가 죄를 마음껏 지을 수 있는 자유 이용권을 주신 게 아닙니다. –
Это не дает нам права для того, чтобы мы грешили сколько угодно. 죄를 이겨서 싸워 이길 수 있는 능력을 주신 것입니다. Но крест дает нам силу, чтобы побеждать грех. 그 비밀은 И эта тайна 우리의 의지로 하라고 하는 것이 아닙니다. совершается не нашей волей. 갈라디아서 2장 20절의 말씀은 Но, как говорится Галатам 2:20, 그런즉 이제 내가 그리스도와 함께 십자가에 죽었다라고 과거 완료 형태로 표현하고 있습니다. там говорится, и я умер на кресте, и там использовано прошедшее время. 다시 말하면 우리는 여전히 죽지 않았는데 Если я до сих пор еще не умер, 예수 그리스도 우리를 향해서 죽었다라고 믿음의 눈으로 바라보고 계시는 것입니다. но Иисус смотрит на нас глазами веры, что мы умерли. 이 방법은 여리고성을 점령할 때 똑같이 주님이 말씀하셨습니다. И вот это такой же способ, как вы использовали, когда 우리의 захватывали 현실은 아직 Иерихон. 여리고성을 점령하지 않았는데 Мы еще не захватили Иерихон. 하나님께서 여리고성을 너에게 줬다라고 말씀하셨습니다. Но Бог говорит, я предал в руки твои Иерихон. 여러분 우리가 육신의 눈으로 생각할 때 Когда мы думаем своей плотью, 여러분 자아를 죽이려고 애를 써 보십시오. попробуйте убить свое «я». 여러분 십자가에 자아를 죽이려고 애를 써 보십시오. Попробуйте убить свое «я» на кресте. 여러분 자아가 죽을까요, 안 죽을까요? Как вы думаете, ваше «я» умрет? 절대로 죽지 않습니다. Ни в коем случае не умирает. 여러분 모든 고등 종교의 특징이 뭔지 아십니까? Вы знаете, какая особенность? 자아를 죽이려고 애쓰는 것입니다. Когда люди пытаются убить свое «я». 여러분 불교도 자아를 죽이려고 애씁니다. Вы знаете, свое пытаются убить также и буддисты. 모든 종교는 자아를 죽이려고 애를 씁니다. 고등 종교들은. Во всех религиях хотят убить свое «я». 그래서 제가 태국에 집회를 갔더니 Однажды, когда я поехал в Таиланд, 어떤 한 사람이 один человек 자아를 죽이기 위해서 для того, чтобы убить свое «я», 3,000번씩 절을 하면서 기어가고 있었습니다. он 3000 раз склонялся на колени для того, чтобы убить свое 여러분 그 «я». 사람이 3년 동안 3,000번을 기어다니면 자아가 죽겠습니까? И скажи, 3 года он ходил вот так и по 3000 раз кланялся, 절대로 становился на 자는 колени. 죽지 Он убил 않습니다. свое «я»? Нет, не убил. 손발만 다 까지는 거죠. Он просто разбил свои локти и колени. 여러분 한국에 유명한 스님이 있습니다. В Корее есть знаменитый монах. 승철 스님이라는 분이 있는데 Его зовут Сынгчоль. 그분은 평생을 앉아서 기도하셨던 분이었어요. Это человек, который всю свою жизнь сидел и молился. 그분이 죽을 때 자아가 죽었을까요? И как вы думаете, когда он 죄의 умер, 문제가 его 해결됐을까요? «я» умерло, его грех умер. 음란한 문제를 해결할 수 있었을까요? Он решил проблему блуда? 절대 해결할 수 없습니다. Нет, не решил. 그럼 기독교인들은 어떻게 해야 되는가? А что же должны делать 여러분 христиане? 기독교는 Христианство 우리의 능력으로 своими силами 자아를 죽이라고 요구하는 것이 아닙니다. не требует убивать свое «я». 그러나 여러분 자아를 죽이려고 애를 써 보셔야 돼요. Но нам нужно стараться это сделать. 40일 금식도 해보시고 Пробовать поститься 40 дней. 그냥 온만 거 다 해봐야 됩니다. Нужно все попробовать сделать. 그 결과 Но в результате 자아는 절대 죽지 않는 것을 발견하게 돼야 됩니다. мы должны увидеть, что 그리고 «я» не 나서 뭘 умирает. 발견하게 됩니까? И что нужно сделать? 그때 십자가를 보게 되는 것이죠. Тогда нужно увидеть крест. 이래서 예수님이 십자가에 달리셨구나. А, из-за этого на кресте 내가 умер 절대로 Иисус. 죽지 않기 때문에 Из-за того, что я ни в коем случае не могу 주님이 умереть. 나의 죄값을 가지고 십자가에 달리셨구나. Иисус взял цену моего греха и 그리고 умер 그 на 십자가에 кресте. 떨어지는 피를 여러분 우리 심장 가운데 느껴보셔야 됩니다. И мы должны почувствовать в сердце кровь, которая падает с креста. 그리고 그곳 가운데 우리가 죽었음을 믿게 되는 것입니다. И уверовать, что мы действительно умерли. 그래서 여러분 성경은 이야기하고 있습니다. Библия говорит нам, 그래서 이제는 내가 사는 것이 아니라 и уже не я живу, 십자가로 사는 것입니다. но живет 그 во мне 삶의 крест. 비밀은 무엇입니까? Тайна этой жизни какова? 날마다 죽었음을 믿음으로 선포하는 것입니다. Когда человек с верой провозглашает, что он умер. 나는 십자가 앞에 날마다 죽었음을 선포하는 것입니다. Провозглашать каждый день, что я умер перед крестом. 왜냐하면 마귀는 우리에게 공격합니다. Потому что сатана атакует 너는 нас. 여전히 죽지 않았어. Ты до сих пор еще не 네 умер. 안에는 여전히 죄악이 있어. В тебе до сих пор 네 еще есть 안에는 грех. 여전히 하나님을 싫어하는 것들이 가득해. До сих пор ты не любишь Бога. 그때 우리의 능력으로 이기려고 하는 것이 아니라 Тогда мы должны побеждать не своими силами, 십자가를 생각하며 но нужно думать о кресте. 아니야 나는 십자가 앞에 죽었어. Нет, я умер перед крестом. 그리고 나의 죄값은 예수 그리스도가 치렀어. И Иисус заплатил за мои грехи. 그래서 나는 믿음으로 살아갈 수 있어. И поэтому я могу жить с верою. 그래서 날마다 죽었음을 고백하기 시작할 때 내 И когда каждый день человек исповедует, что он 힘이 умер, 아닌 тогда не моя сила, 나의 고민이 아닌 не мои 나의 переживания, 노력이 아닌 не мои старания. 오직 십자가의 능력으로 우리는 살게 되는 것입니다. Тогда мы живем только силой креста. 그래서 여러분 우리는 아무것도 자랑할 것이 없는 것입니다. И поэтому мы не можем ничем 오직 гордиться. 십자가 외에는 아무것도 자랑할 것이 없는 것입니다. Кроме креста нет ничем, чем можно хвалиться. 여러분 마지막 때 우리가 뭘 붙들어야 В 되겠습니까? последнее время чего мы должны 이제 держаться? 앞으로 환란이 시작될 수도 있고 Могут прийти страдания. 고난이 시작될 수도 있고 Может прийти 성경 말씀은 분명히 얘기하기를 страдания. И Библия 마지막 때가 говорит, 되면 что в последнее время, 교회들이 배도하기 시작할 거라고 얘기합니다. когда в церкви начнут отворачиваться, 세상 사람들은 쾌락을 사랑할 것이라고 얘기합니다. и люди будут любить 사람들은 돈을 наслаждение, 사랑할 것이라고 얘기합니다. люди будут любить деньги. 그때 주님이 얘기하십니다. И тогда Господь 나의 говорит, 신부들아 мои невесты, 끝까지 인내해라. до конца терпите 마음을 지켜라.
и храните сердце. 보는 것 듣는 것을 잘 관리해라. И хорошо управляйте то, что 그 вы 주님 смотрите 오실 и 때 слушаете. Когда придет Господь, 정말 주님 품에 온전히 안길 수 있도록 чтобы Господь обнял нас. 우리가 준비되어야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что мы должны приготовиться к 아는 этому. 것이 아니라 Не просто знать, 살아낼 수 있는 능력이 우리 삶에 부어지길 원합니다. но в нашей жизни должна быть сила, чтобы мы могли выжить. 오늘날 하나님께서 어떤 일을 행하고 계시는가? И что же делает сегодня Господь? 전 세계 강력한 새로운 하나님의 은혜를 부어주고 계십니다. Господь сейчас изливает огромную благодать по всему миру. 제가 이번에 중국 지하교회 연합 집회를 다녀왔는데 В этот раз я ездил на объединенное собрание китайской церкви. 하나님의 подпольной. 영광에 얼마나 강력하게 부어지고 있는가 한번 보여드리도록 Я 하겠습니다. вам покажу, какая великая слава Божья изливалась 오늘날 на эту 하나님께서 церковь. 세상 가운데 일본이라는 나라를 지금 일으키고 계십니다. 영적으로. В наше время Господь поднимает такую страну, 여러분 как 일본의 Япония. 교회들을 막 일으키고 계세요. Сейчас вовсю поднимает церкви в Японии. 그래서 한국 교회와 일본 교회가 영적으로 하나 되길 주님 원하고 계십니다. И Господь желает, чтобы корейская и японская церковь были едины духовно. 왜냐하면 여러분, 일본하고 한국은 사이가 굉장히 좋지 않습니다. Потому что взаимоотношения между Кореей и Японией очень 근데 плохие. 성경 말씀을 보면 Но если посмотреть Библию, 원수를 사랑하라고 하셨습니다. там говорится, вот люби врага 여러분 своего. 우리 민족의 원수가 일본입니다. Для нашего народа враг это 그런데 Япония. 여러분 원수를 사랑하기 위해서는 어떻게 해야 되죠? Но что нужно делать, чтобы возлюбить ближнего 피해를 своего? 당한 사람이 먼저 손 내미는 것입니다. Тот, который пострадал, он должен первый протянуть руку. 주님의 은혜를 더 먼저 경험한 사람이 손 내미는 것입니다. Тот, кто получил благодать Господа, он должен первый 그래서 протянуть 여러분 руку. 한국 교회가 일본 교회를 향해서 손을 내밀기 시작할 때 И когда корейская церковь протягивает руку 일본 японской 교회가 церкви, 일어날 텐데 тогда поднимается японская 여러분, 이미 церковь. 그 사건이 일어났습니다. И вот это уже происходит. 여러분 2012년도에 В 2012 году, 일본 땅에 원자력 발전소가 무너졌을 때 когда была на Фукусиме трагедия, 모두가 일본 땅을 도망갈 때 тогда, когда все убегали из Японии, 대한민국에 이름 없는 청년 3명이 그 땅을 들어갔습니다. тогда было, 3명. там было 3 молодых человека, которые из Кореи поехали в Японию. 그들은 대단한 청년들이 아니었습니다. Это не какие-то великие молодые люди. 그냥 하나님의 마음을 품고 기도하는 청년들이었어요. Это молодые люди, которые имели сердце Бога и молились. 기타를 메고 Они взяли гитару, 라면을 넣고 они взяли 생수를 рамен, 넣고 они взяли воду 그 일본 땅을 들어갑니다. и вошли в Японию. 일본 공무원들이 말렸습니다. И тогда там в Японии стали их 거기 들어가면 уговаривать. 죽습니다. Если вы зайдете туда, вы умрете. 죽어도 괜찮다라고 사인하고 그 땅을 들어갑니다. Но они написали заявление, я 그리고 그들이 готов умереть. 그 후쿠시마 땅에서 노래를 찬양을 부르기 시작을 합니다. И там на Фукусиме они стали петь и прославлять Бога. 하나님 나라 이곳에 임하십시오. Божье царство да придет сюда. 하나님 나라 임하소서 영광과 존귀 능력과 위엄 그 찬양을 부르기 시작을 하는데 Они начали петь эту песню. Пусть придет Царствие Божие и Его слава, и Его величие. 아마 하늘 문이 열렸던 것 같습니다. В то время, наверное, открылись врата небесные. 일본인들의 마음에 빛이 들어가기 시작했던 것 같아요. И тогда свет Божий стал проникать в сердце японцев. 그 찬양을 듣고 일본인 할머니들이 나오기 시작을 합니다. Когда услышали эту песню, тогда старушки 그리고 그 청년들의 японки стали 다리를 붙들고 выходить. 울면서 물어보기 시작합니다. Они со слезами спрашивали у этих молодых людей, 너희 누구입니까? кто вы такие? 우리 한국인입니다. Они говорят, мы корейцы. 한국인이 이곳에 왜 왔습니까? Но почему вы из Кореи приехали сюда? 당신들에게 예수 그리스도의 사랑을 전하기 위해서 왔습니다. Мы пришли, чтобы передать вам любовь Иисуса Христа. 그때 그 할머니들이 오열하며 울기 시작합니다. И тогда эти бабушки стали плакать. 우리 민족도 버린 이 땅을 Но даже наш народ покидает эту землю. 우리나라 공무원들도 구조를 하자는 이 마을을 И даже те, кто чиновники, они покидают эту землю. 왜 한국인이 왔습니까? Но почему корейцы приехали 그 сюда? 할머니 울기 시작을 해요. И они стали плакать. 그 청년들이 같이 울면서 기도하기 시작을 합니다. И тогда они вместе с ними начали молиться и плакать. 여러분 그 은혜가 그 복음이 Вот эта благодать 일본 땅에 퍼지기 시작을 합니다. стала распространяться по 일본 청년들의 Японии. 심장에 들어가기 시작을 해요. И это стало входить в сердца молодых японцев. 그리고 일본 청년들이 예수님 앞에 나오기 시작을 합니다. И тогда эти японцы стали приходить к Богу. 여러분 지금 2013년도 일본의 NHK 방송에서 지금 뭐가 나오고 있는지 아십니까? Вы знаете, что произошло в Японии в 2004 году NHK? 기독교에 대한 드라마가 일본의 시청률 1위 프로그램입니다. Это была первая программа, в которой говорилось о христианах. 기독교 인구 1%도 안 되는 일본 땅에 В Японии, где даже нет 1% христиан. 기독교에 대한 드라마가 지금 시청률 1위 드라마란 말이에요. В настоящее время это первое место занимает фильм, который говорит о 그 христианах. 드라마를 보고 주일날 일본인들이 교회를 찾아다니기 시작을 합니다. И японцы, когда смотрят этот фильм, они по воскресеньям стали приходить в церковь. 그리고 예수 그리스도에 대해서 말해달라고 요구하고 있습니다. И они стали требовать, скажите нам об Иисусе. 산상수훈에 대해서 설명해달라고 요구하고 있습니다. Они стали говорить, объясните, что такое Нагорная проповедь. 여러분 지금 이것이 일본 땅의 오늘날 현실입니다. Это сейчас реалии Японии. 왜 하나님 지금 일본을 일으키고 계실까요? Почему Бог поднимает сейчас Японию? 마지막 때 Потому что в последнее время, 동쪽의 끝에서부터 начиная с Востока,
하나님의 군대를 하나님 세우고 계시는 것입니다. Бог поднимает свою армию. 다시 오실 왕의 길을 준비할 하나님의 백성들을 하나님 일으키고 계세요. Потому что Бог поднимает свой народ, который встречает 하나님 своего 중국교회 Господа. 일으키고 계십니다. Сейчас Господь поднимает китайскую 하나님 이제 церковь. 러시아 땅도 일으켜야 될 줄로 믿습니다. Я верю, что Господь теперь должен поднять 하나님 이제 Россию. 중동 아시아도 일으켜야 될 줄로 믿습니다. Должен поднять также Азию. 그리고 이 한국의 아니, 전 세계 하나님의 군대들이 함께 주위에 오실 길을 준비하기 시작할 때 그 И когда вся армия по всему миру поднимется для того, чтобы встречать Господа, 복음이 예루살렘까지 들어가기 시작할 때 тогда, когда эта благая весть будет снова возвращаться в 여러분 Иерусалим, 이제 왕의 대로가 만들어지기 시작하는 것입니다. тогда будет приготовлен путь к Господу. 그런데 오늘 중국 땅에 Сейчас в Китае 중국 지하교회 전체가 연합되는 사건이 있었습니다. объединились все подпольные церкви в Китае. 자, 이 중국 지하교회 전체가 연합이 되어서 Это всеобщее собрание в Китае. 예배를 드리기 시작을 하는데 Они начали проводить это богослужение. 예배의 주제가 И тема их богослужения 바로 거룩한 정렬이었습니다. – это святой народ. 하나님 나라의 군대의 거룩한 정렬을 이야기하고 있었습니다. То есть говорится о армии, святой Божьей армии. 중국 교회 전체 목회자가 다 모여가지고 Собрались все пастора в Китае. 일본을 용서하기로 결정했습니다. Они приняли решение простить Японию. 그리고 이 중국 교회가 뭘 얘기했는 줄 아십니까? И знаете, что стали говорить в китайской церкви? 한반도의 통일을 놓고 기도하기 시작을 했습니다. Они стали молиться за объединение Кореи. 여러분 이것은 공산당 지역입니다. Вообще, это территория коммунистов. 중국 땅입니다. Это Китай. 중국 목회자들입니다. Это китайские пастора. 이들이 여러분 통일에 대해서 한국의 통일에서 얘기한다는 것은 И то, что они говорят об объединении Кореи, 얼마나 위험한 발언인지 몰라요. вы знаете, насколько это опасная тема. 근데 그들이 여러분 뭐라고 얘기했는 줄 아십니까? Но знаете, что они говорят? 한반도의 통일의 문제는 Проблема объединения Северной 정치의 Кореи 문제가 아닙니다. – это не политическая проблема. 하나님께서 마지막 때에 Но в последнее время Бог 일본 교회를 세우시고 поднимет японскую церковь, 한국 교회를 세우시고 корейскую церковь, 중국 교회를 세우시고 китайскую церковь. 그리고 그 교회들을 연합하게 하실 때 И когда Он объединит все 이제 эти церкви, 핍박받는 북한 교회가 열려야 됩니다. и тогда должна будет открыта 그래서 우리 Северная 중국 Корейская церковь. 목사님들은 И сейчас 한반도의 китайские 통일을 위해서 церкви, 중보하기로 결정했습니다. они приняли решение молиться за объединение Кореи. 그것이 오늘날 성령께서 요구하시는 기도 제목이었습니다. Это тема, которую требует Дух Святой сегодня. 그렇게 담대하게 외쳤습니다. Они смело провозглашали это. 그리고 물론 그 후에 핍박이 시작되고 있죠. И после этого, конечно, пришли 그러나 преследования. 여러분 예수 그리스도 때문에 핍박을 받는 것은 То, что мы преследуем из-за Иисуса Христа, 우리가 기뻐하며 즐거워해야 될 일입니다. мы должны радоваться и веселиться этому. 왜냐하면 주님께서는 그것이 축복이라고 말씀하셨어요. Потому что Господь говорит, что именно это есть благословение. 너가 예수를 위하여 핍박받는 게 축복이라고 말씀하셨습니다. Иисус сказал, что быть гонимым за Иисуса – это и есть благословение. 자, 그들이 이 중국 교회에서 어떤 일이 있었는지 한번 보여드릴게요. Я покажу, что происходит в китайской церкви. 자, 제가 이걸 보여드리는 것은 하나님께서 이 중동 아시아 지역에 분명한 계획이 있다는 것입니다. Я показываю вам это для того, чтобы показать, что в Центральной Азии и Ближнем Востоке у Бога есть определенные цели. 제가 아직까지는 그 땅을 밟아보지 못했기 때문에 Я пока еще не был там. 제가 이해를 하고 있지 못할 뿐이지 Я просто это не понимаю. 하나님은 그 땅을 향한 분명한 계획이 있습니다. Но есть определенные планы у Бога в отношении этой 오늘 이 земли. 추운 날 여러분들을 мо아주신 분명한 목적이 있단 말이죠. И есть цель, почему Господь собрал вас сегодня в эту зимнюю ночь. 저는 알 수 없지만 Хотя я не знаю, 하나님 알고 계십니다. но Бог знает. 그리고 여러분들을 통해서 Через вас 그 하나님의 계획들이 이루어지게 될 것입니다. Божьи планы будут осуществляться. 저희가 알고 있는 것은 То, что я знаю. 이 한국 땅을 향한 하나님의 계획을 이해했습니다. Я понимаю, какие планы Божьи в отношении Кореи. 저에게 허락되진 아주 조금의 분량에 대해서. То, что Он мне позволил знать, это 제가 всего лишь 이것을 немного. 보여드리는 바는 Но то, что я показываю вам, 바로 이렇게 하나님 역사하고 계시기 때문에 потому что Господь так действует. 그래서 그 역사하시는 하나님께서 И Бог, который живой и действует, 바로 여러분의 조국을 향한 계획이 분명히 있을 거라는 것입니다. Он имеет явные планы в отношении вас. 그리고 하나님 뜻이 이루어질 거라는 것입니다. И Его планы осуществятся. 자, 어떤 일이 있었는지 한번 보겠습니다. Давайте посмотрим, что происходит. 중국 교회 연합 예배인데 Это объединенное служение в Китае. 이들이 한국의 통일에 대해서 예배하고 Они сейчас поклоняются и говорят, молятся 노래를 за 부르기 объединение 시작을 Кореи. 합니다. Они начинают петь. 한국인들은 다 알 노래인데요. 한번 Это 들어보세요. песня, которую хорошо знают 무슨 корейцы. 노래를 하시는지. Послушайте, что за песня. Наша надежда – объединение. 이건 여러분 한국 예배가 아니라 중국 예배였습니다. Это китайское богослужение. 중국 지도자들의 모임이었습니다. Это собрание китайских лидеров. 그리고 홍콩에서 드려지는 예배였습니다. Это богослужение в Гонконге. 근데 이들이 한 마음이 되어서 Но они единым сердцем 하나님의 나라를 외치고 있었습니다. сейчас молятся за
Божье Царство. 통일에 대해서 이야기하고 있었습니다. Они говорят об объединении Кореи. 여러분 저는 이 사실을 И это истина. 2010년도 이스라엘에 갔을 때 Когда я приехал в 2007 год 유대인들과 함께 손을 붙들고 기도하며 в Израиль, 찬양을 부르고 있는데 когда мы пели в Израиле в 2007 году, 성령님께서 분명하게 Дух Святой ясно сказал, 한반도의 통일의 시대를 준비하라고 말씀하셨습니다. Он сказал, готовьтесь к объединению Кореи. 저는 정치적인 것은 잘 모릅니다. Я не знаю, что такое политика. 뭐 경제적인 것도 잘 모릅니다. И плохо знаю 그러나 экономику. 분명한 것은 Но явно 주님이 말씀하시면 Господь сказал. 그 뜻이 이루어진다는 것입니다. И это слово осуществится. 여러분 이제 아주 정치적으로 급변하는 시대가 올 것입니다. Придет время сильных перемен в политике. 그리고 많은 사람들은 И множество людей, 프리메이슨을 연구하면서 изучая масонов, 아 얘네들은 너무 강력해서 говорят, они такие 우리가 сильные. 방법이 없다고 얘기할지도 모르겠어요. Они говорят, у нас нет 그러나 способа. 여러분 그것은 거짓말입니다. Но это ложь. 성경 말씀은 Слово Божие 그들은 говорит, что они, 주님께서 심판하시고 일어나시면 когда они восстанут, чтобы восстать против Бога, 한순간에 끝나버린다라고 얘기하고 있습니다. все закончится в мгновение ока. 그래서 시편 2편 기자는 뭐라고 기록하는가 하면 И что говорит автор второго псалма? 열왕들이 하나님을 대적하려고 모여들지만 Когда собираются множество царей, чтобы противостать Богу, 주님께서 비웃으신다라고 얘기하고 있습니다. тогда Господь посмеется над ними. 여러분 주님의 관심은 Бог интересуется 바벨탑의 건설에 있지 않습니다. не строительством Вавилонской башни. 주님의 관심은 Он интересуется 이 바벨탑 가운데 среди этой Вавилонской башни. 생명을 지키기로 결정하는 Те люди, которые хотят сохранить свою жизнь. 주님의 신부가 일어나는 것에 있는 것입니다. Те, которые являются невестой Христовой. 왜냐하면 신랑의 마음에는 Потому что в сердце у жениха 신부만이 들어가 있는 것입니다. только невеста. 주님의 마음에는 Поэтому в сердце Господа 세상이 있는 것이 아니라 не мир, 바로 여러분은 한 영혼에 집중되어져 있습니다. но вы, каждая ваша душа. 여러분 한 명이 일어나기 시작할 때, Если каждый из вас 여러분 восстанет, 한 명이 결단하기 시작할 때, если только вы начнете принимать 여러분 한 명이 решение, 생명 가운데 뚫고 나오기 시작할 때, когда Господь начнет пробиваться в вашей жизни, 하늘나라의 천국 잔치가 일어나는 것입니다. тогда будет великое празднество на небесах. 그래서 여러분 한 명에 대한 그 가치를 이해하시고 Понимаете, насколько ценны каждый из вас. 주님 앞에 영광의 주자로 나오십시오. И выходите к славе Божией. 자, 이들이 여러분 찬양을 하기 시작을 하는데 Они начинают прославлять. 찬양 제목이요. И тема их песни 우리가 예수님의 다시 오심을 기다립니다라는 노래입니다. – это песня «Мы ожидаем второго пришествия Господа». 영어로는 We wait for you라고 얘기하는데요. По-английски «Мы ждем тебя». 자, 얼마나 여러분 이 예배 가운데 기름 부음이 강한지 한번 여러분 경험해 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы увидели, какое было помазание на этом служении. 하나님의 신부들이 어떻게 일어나고 있는지 여러분 경험해 보시고 Посмотрите, как восстает невеста Христова. 오늘 이곳에 모인 여러분들 가운데 We И сегодня среди вас. wait for you. 한 분도 빠짐없이 주님의 신부로 준비되길 원합니다. Пусть каждый становится невестой Христовой, и пусть готовится к We этому. wait for you. 이 가사를 다 여러분 이해하실 수 없을지라도 Даже если вы не понимаете, о чем здесь поется. 여러분 영으로 느껴보시기 We 바랍니다. wait Но for ощутите это you. духом своим. Мы ждем тебя. 我们等候你， Walk in the room. 走进这里。 We wait for you. 我们等候你， We wait for you. 我们等候你， We wait for you. 我们等候你， Walk in the room. 走进这里。 We wait for you. 同心等候你， We wait for you. 同心等候你， We wait for you. 同心等候你， Walk in the room. 走进这里。 We wait for you. 我们等候你， Oh, we wait for 我们等候你， you. We wait for you. 同心等候你， Walk in the room. 走进这里。 We wait for you. 我们等候
walk in the room. 走进这里， You wait for us. 你等候我们， You wait for us. 你等候我们， You wait for us. 你等候我们， To come into your presence. 走进你的同在里。 Oh, you wait for us. 你等候我们， Oh, you wait for us. 你等候我们， You wait for us. 你等候我们， To come into your presence. 走进你的同在里。 You wait for us. 你等候我们， You wait for us. 等候我们， You wait for us. 等候我们， To come into your presence. 走进你的同在里。 在这里，等候你的同在，在这里，等候你的同在，是开的荣耀降下，是开的荣耀降下，在这里，等候你的同在，在这里，等候你的同在，是开的荣耀降下，是开的荣耀。 여러분 하나님의 거룩한 부르심이 있습니다. Есть святое Божие призвание. 우리가 마지막 때를 알고 있습니다. Мы знаем, что наступило последнее время. 하나님의 시간표도 알고 있습니다. Мы знаем, что включился 이제 Божий 어떻게 마음을 таймер. 지켜야 할 건가에 대한 비밀도 알고 있습니다. И мы знаем секрет, как хранить свое сердце. 여러분 이제 주님의 신부가 되기로 결정하시겠습니까? Примите ли вы решение быть невестой Христовой? 정말 마음을 지키기로 결정하시겠습니까? Принимайте решение хранить свое сердце. 심장 떨리는 주님의 시대가 오고 있습니다. Наступает время, когда Господь трепетом ожидает его. 하나님께서 우리를 향한 그 사랑의 여러분 끊임없는 손길이 우리에게 다가오고 있습니다. И великая любовь Божия, и Его рука близится к нам. 여러분 오늘 이 밤 여러분 눈물만 흘리고 돌아가지 마시고 И сегодня мы будем не просто слезы проливать, 은혜만 받고 돌아가지 마시고 не просто получать благодать, 여러분 삶을 재건하십시오. но восстановите свою жизнь. 여러분 마음에 하나님의 파수꾼을 세우십시오. И восстановите того стража в вашем сердце, который охраняет 주여 내가 вас. 이 시대에 주님의 사람이 되길 원합니다. Господь, я хочу быть в это время Твоим 내가 человеком. 마음을 지키겠습니다. Я буду хранить свое сердце. 내가 그 나시린의 삶을 살기 원합니다. Я буду жить как Назарей. 주여 내 마음을 지켜주십시오. Господь, сохрани мое сердце. 내 눈을 지켜주십시오. Сохрани мои глаза. 내 귀를 지켜주십시오. Сохрани мои уши. 그래서 아는 것이 아니라 Чтобы я не просто знал, 살아낼 수 있는 믿음을 회복시켜 주십시오. но восстанови мою веру, чтобы я выжил. 예수 그리스도 한 분만을 사랑할 수 있게 축복해 주십시오. Благослови, чтобы я любил только Иисуса. 오늘 여러분들 가운데 Сегодня среди вас. 주님 앞에 마음을 지키기로 결단하시는 분들이 나오길 저는 간절히 원합니다. Я желаю, чтобы были те, которые захотят сохранить свое сердце. 그리고 주님 오실 때 И когда Господь придет, 아름다운 행실로 준비된 하나님의 신부들이 있기를 원합니다. я желаю, чтобы были такие невесты, которые будут 여러분, хранить себя 마지막 в 때가 своих 되면 될수록 делах. 사랑이 식어지게 돼 있습니다. И когда приближается последнее время, тем 그러나 больше остывает 진짜 любовь. 예수님 만난 사람들은 Но те, кто по-настоящему встретили Иисуса, 낮은 대로 임하시는 하나님의 사랑의 눈길을 보게 될 것입니다. они увидят, как приходит Божья благодать. 여러분 앞으로 더 가난해지는 사람들이 많아질 것입니다. Будет еще больше бедных людей скоро. 더 배고파지는 사람 많아질 것입니다. Будет еще больше голодных. 우리가 복음 들고 어디로 가야 되겠습니까? И куда вы пойдете с этой благой вестью? 바로 하나님의 사랑이 필요한 그들에게 Тем, которые нуждаются в Божьей любви. 하나님의 옳은 행실을 갖고 섬기기 시작할 때 Когда вы будете своими правильными поступками служить Господу. 우리도 모르는 사이에 И мы сами не заметим того. 예수 그리스도를 대접하는 놀라운 축복이 우리 삶에 주어질 것입니다. Придет время, когда мы встретим Господа, и это великое благословение придет к нам. 사랑이 식어지는 이때에 В то время, когда остывает любовь, 예수님을 충만하게 우리 마음에 모시고 мы полностью наполнимся Иисусом 사랑을 전할 수 있는 하나님의 신부가 되기를 축복해 드립니다. и станем теми невестами, которые будут истинно Христовыми невестами. Благословляю вас. 마음을 지키기로 결정하셨다면 Если вы приняли решение хранить свое сердце, 우리
주님 한번 부르짖고 Давайте воскликнем Господь. 주님 앞에 이 예배 가운데 함께 기도하고 끝내도록 하겠습니다. И в поклонении будем приходить к Господу, и на этом закончим сегодня. 우리 주여 한번 부르짖고 기도하겠습니다. Давайте воскликнем Господь. 주여! You wait for us. You 우리의 wait 영을 붙들어 for 주시고 us. 아버지 것 가운데 하나님의 나라가 임하게 하시고 아버지 성령으로 충만하게 붙들어 주십시오. 알라바얄라달라스 칼라바얄라달라스 알라달라스 주여 우리의 심령에 하나님의 나라가 임하게 하십시오. 아버지 하나님 도와주시옵소서. 아버지 우리를 불쌍히 여겨주시고 아버지 우리 마음의 회개의 영을 부어주시고 아버지 주의 나라가 임하게 하여 주시옵소서. 아버지 우리 주님 아버지 주의 십자가가 필요합니다. 주여 붙들어 주시옵소서. 주여 붙들어 주시옵소서. 주의 나라가 임하게 하시고 아버지 우리 심령에 하나님의 나라가 임하게 해 주시옵소서. 아버지 도와주십시오. 우리의 마음을 지키게 하시옵소서. 알라바얄라달라스 알라다다다다다다 성령 하나님 불을 부어 주시옵소서. 아버지 영적인 은혜를 부어 주시고 이곳 가운데 우리의 심령이 뜨거워지게 하시고 아버지 삶의 변화가 일어나게 하시고 주님 앞에 붙들고 나아가게 축복하십시오. 러시아 땅에 하나님의 나라가 임할지어다. 알라바 칼라바 얄라다다다다다다 알라바 얄라바 얄라다다다다다다다 아버지 중앙아시아 땅에 하나님의 나라가 임하게 하여 주시옵소서. 주의 복음의 불이 들어가게 하여 주시옵소서. 알라바 얄라달라스 알라바 얄라달라스 알라달라스 알라니 알라바 얄라다다다다다다 아버지 도와주십시오. 아버지 도와주시옵소서. 아버지 도와주시옵소서. 알라바 얄라다다다다 알라바 얄라다다다다 是开的荣耀降下，是开的荣耀降下，在这里等候你的同在，在这里等候你的同在，是开的荣耀降下，是开的荣耀降下，在这里。等候你的同在，在这里等候你的同在，是开的荣耀降下，是开的荣耀降下，在这里等候你的同在，在这里等候你的同在，是开的荣耀降下。是开的荣耀降下，在这里等候你的同在，在这里等候你的同在，是开的荣耀降下。 사랑의 하나님 감사합니다. Бог любви, благодарим Тебя. 아버지 이곳 가운데 주의 은혜를 부어 주십시오. Отец, дай сейчас свою благодать. 하나님의 심장과 함께 우리의 심장이 뛰게 축복해 주십시오. Благослови, чтобы наше сердце стучало вместе с Твоим сердцем. 주님의 눈동자가 머무는 곳에 우리의 눈동자가 머물게 축복해 주십시오. Благослови, чтобы мы смотрели туда же, куда смотришь Ты. 아버지 하늘의 뜻이 이 땅에 이루어지길 원합니다. Мы желаем, чтобы воля Твоя была на земле, как и на небесах. 우리 개개인의 삶 가운데 하나님의 퍼즐이 풀어지게 해주십시오. И в каждой нашей жизни да будут эти пазлы сложены воедино. 아버지 이 3일간의 집회 가운데 하나님 은혜 주시니 감사합니다. Благодарим Тебя за благодать за эти 3 дня конференции. 아버지 첫 번째로 모든 영광을 주님 앞에 올려드립니다. Во-первых, всю славу возносим Тебе, Господь. 아버지 그리고 이 집회를 위해서 기도로 준비하신 많은 하나님의 사람들을 아버지 위로해 주시고 И утешь всех тех, которые молитвою готовили это собрание. 수 없는 그 은혜 가운데 주의 나라가 임하게 하시며 Пусть среди множества благодати будет Царствие Твое. 아버지 우리가 진정으로 드려진 예배가 그냥 땅에 떨어지는 것이 아니라 И пусть это служение в Духе и в истине будет не 주여 напрасным. 주님께서 열매 맺게 축복해 주십시오. Но благослови, чтобы мы принесли плоды. 아버지 이 중앙아시아 땅에 이 메시지가 널리 퍼지게 축복해 주시고 Благослови, Отец, чтобы в Средней Азии распространилась эта благая весть. 그 땅에 주님의 군사들이 준비되게 하시며 Сделай так, чтобы там армия Господня была подготовлена. 시대를 읽고 하나님의 나라를 준비하는 하나님의 전사들이 깨어나게 축복해 주십시오. Благослови, чтобы пробудились воины Христовы. 아버지 이 예배를 예수 그리스도의 보혈로 덮습니다.
И мы покрываем это служение кровью Иисуса Христа. 그리고 주님의 나라가 확장되기를 예수님의 이름으로 원합니다. И мы желаем во имя Иисуса Христа, чтобы Царствие Твое распространилось. 이곳에 오시는 한 분 한 분을 주님께 온전히 올려드립니다. Господь, каждого, кто пришел сегодня сюда, мы 그의 отдаем Тебе. 생명 주님께서 온전히 붙들어 주시고 И Ты каждую жизнь держи в своих руках. 아버지 우리 삶 가운데 사랑이 회복되게 축복하시며 Благослови, чтобы восстановилась в нашей 마음을 жизни 지키도록 любовь. 축복해 주시고 Благослови наши сердца. 주님의 아름다운 신부가 되도록 도와주십시오. Помоги, чтобы стали прекрасной невестой Твоей. 모든 영광 주님 앞에 올려드립니다. Всю славу возносим Тебе, Господь. 예수 그리스도의 이름으로 기도드렸습니다. И молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. 주님 앞에 영광의 박수 올려드리겠습니다. Всю славу Господу.